Vawleicung hmunkip in siseh na kan zohtu mipi hna nan umnak hmun cio ah tam in nan um lio a si lai tiah zumhnak ka ngei. Tuzan caan zongah CCN in kan i don ṭhan hna. I thawng kan van thanh cia bantukin tuzan caan ah hin kan Chin miphun kan Chin miphun ram kan khelnak atu Min Aung Hlaing cozah kan dohnak ah a biapi bik in khuapi pahnih a tang tiah tuak khawh a si. Cucu Hakha le Tidim a si. I tuzan caan ah hin Hakha hi kan khualipi si caah hi Hakha khualipi hi atu tiang ah zeitluk in dah ke laknak ding ah hma kan kal cang. Mah cun hi khualipi te kan la kho taktak lai maw? Cu lak khawhnak ding ah zei bantuk thazaang dah a hau timi pawl hi atu kan khualipi Hakha laknak kong he tampi kan van i ruah lai i cu khualipi Hakha atu lio ah a kilvengtu le Hakha khualipi laknak ding ah hmai a suang cem dingmi rian a ngei cem dingmi cu CDF Hakha an si. Cucaah tuzan caan ah hin ka hin nan van hmuhmi Salai Za Cung Lian, CDF Hakha General Secretary he biaruahnak kan rak ngei lai i tuzan caan ah a tuan deuh zong ah khan hi live ka van thlah hlan te ah ka van chimmi cu na dum paoh ka hal u ti khan open question phun khan a kan ti i lehmi kha cu amah nih a ṭha le ṭha lo kha a van ti te lai i cu bantuk kha caan hi kanmah media ṭuanmi caah cu a sunglawi ngai mi si. A cheu caan ahcun cucu rak kan hal lau, cucu rak kan hal lau ti khi kan tong tawn natein tuzan caan ah duh paoh rak kan hal u ti khin a van kan ti i tuzan caan ah tu Salai Za Cung Lian he hin biaruahnak kan ngei lai. I tutan kan biaruahnak ah hin a kan telpitu mipi nih atu live nan van zohnak YouTube siseh, Facebook siseh, share nak khan thazaang rak kan pe law tu kan biaruahnak kan van thok cang lai tlawmpal ah. Sicun ka hin kan van i don ṭhan hna, kan biaruahnak kan van thok lai i tuzan caan he cu hlan kan tein biaruah dingin kan rak i timh ciami si i atu zing bak ah khan ruahlo piin ka aw ka hrom fak i atu he ka aw he voidang bantukin a fiang lo kho men, a ruah zia khuh zong ka lak ka khuh kho men i a ruah zia rak ka thiam te law timi te kha pakhat na van chim ka duh i Biaruahnak kan luh hlan ah ka hin GS zong na caan na kan pek caah tampi kan i lawm. Zingka tawn te na kan thawhpi. Atu bantukin na caan sunglawi na kan pek caah CCN in kan i lawm timi te kha van chim ka duh i mah cun atu lio ah live kan zohmi CCN mipi hna zong nih biaruahnak kan ngeihnak chungah hin comment tete khan kan ruahmi kong ah nan ruahnak te zong van ṭial ve te u. Mah cun biahal kan GS ka hin CDF Hakha i GS biahal nan duhmi um ahcun van ṭial te u law a caan hoih khan halpiak khawh le ka hin chimpiak khawh kan rak in zuam hna lai timi te khan van chim ka duh i si ahcun ka hin GS he kai palh lo ahcun CCN ah a voikhatnak keimah nih cun kan hmuh si i a tawinak tein na konglam te kha mipi nih kan van theih khawh nak ding ah khan tlawmpal te khoika Hakha na ṭhan ning te pawl khin rak ṭhan ning le zeitindah atu bantukin CDF Hakha ah na luh i GST hmun na ṭuannak kong te kha a tawifiannak tein mipi introduction phun te khan va kan chimpiak ta law ti khan kan biaruahnak van thawknak ding ah mu. Siseh, kaa lawm e hi bantukin CCN he biaruahnak caan ṭha na kan pek caah ṭuanvo ngeitu nan dihlak cungah kaa lawm ti kha hmasat bik ah van chim ka van duh. I keimah ka min hi cu kaa zawn nan hmuh bantuk hin Salai Za Cung Lian ka si. I atu CDF Hakha Central Council ah General Secretary a ṭuan liomi ka si tete kha ka min van theihternak si la. I kei he Hakha khuachung in a ṭhangmi ka van si. I tanghra ka awn dih hin Titto University of Forestry and Environmental Science ah sianginn ka rak kai i degree zong ka rak la i mah dih hnu tu hin dothlennak a van thawk ahhin ka zawn i dothlennak phu CDF Hakha hin ka vun tel ve i atu hi General Secretary cu ka ṭuan lio si tete kha ka theihnak theihternak kha tawifiang te tu khan van si ko selaw ka lawm. Ti ahcun tlangval na si rih tinak si cu. Si si. Siseh, okay. A si ahcun tampi kan i lawm i biahalnak chung kan van luh hlan te ah General Secretary organization te pawl i General Secretary te pawl kaldan te pawl khi kan i fiang pah cio ko na te atu bantuk i ral dohnak i te nama committee ah General Secretary dirhmun in nifatin te. na ke ke zeidah na ni khi a lawh timi te na van thawh hrawnghrang khin chun ni ni kha zeitindah na liamter ning si timi te khi nifatin te nan um kal ning te kha tlawmpal te va kan hrawmh ta la te a tawifiannak tein. Siseh e nifatin te kan ṭhut kan dir ahhin kan i tinhmi khi cu kannih cu ral tei khi si. E mah te khan ral teinak ding caah hin khua kan ruat peng. Cun zei kan tuah ahhin dah ral teinak lei lam ah hin kan i doh lai timi hi kan zoh peng. E mah pawl ral kan teinak ding caah a herhmi thilri pawl kha mah kha biatak te khan kan kalpi. Cun atu kan dirhmun ahhin cun Hakha peng i local government dirhmun khan kan dir rih. E mah tiah khan mizapi nih an tonmi thil pawl zong kha kan ruahpiak hna. Mizapi nih hin atu lio ah hin zei thil dah an ton, zei harsatnak dah an ton timi pawl kha kan cuanh. E mah dih hnu khan mah pawl hi zeitindah kalpi ah a ṭhat lai timi kha mah pawl kha kan kalpi. Cun mizapi zong nih khan kanmah luatmiauh nemi kan ti le cu luatmiauh nemi kan ser cangmi i mizapi pawl zong nih khan an duh caan paoh khan rak ton khawh si i an rak kan ton i mah khan anmah tete zong khan biaruahnak tete kha kan ngei tawn timi kha nikhat chung i kan caan hmannak tete cu ma tete khan kan kal timi te kha. Siseh a si ahcun kan biaruahnak chung kan van lut deuh lai i atu hi kanmah atu Hakha khualipi cu tuan deuh introduction zong khan ka van chim bantuk khan Hakha khualipi hi a tang rihmi si. Tedim zong cu tang natein a biapi cu Hakha khualipi hi hopaoh nih khan mi lung ah ummi si tikah atu Hakha khualipi chungah cun nan lut rih lo ti thawng kha kan theih ning sile Hakha khualipi khi zeitluk in dah nan kilven khawh te mah cun ke ralkap umkalnak te pawl lamnak he Hakha khualipi luhchuahnak he zeitluk dah nan phih khawh hei ti phunphai maw le zeitluk dah nan kulh khawh ning si timi nan thazaang atu lio te nan kulh ning te khi tlawmpal te va kan chim ta le te ka van kan van theih khawh deuh nak ding caah. Si i atu Hakha peng ah khan cun a dang pawl hi cu luatmioh nemi si dih cang. I Hakha khualipi ti lawng khi a van tangmi khi si. I mah Hakha khualipi hmanh khi ralhrang khi anmah duh ning in an cawlcang kho lo. A ruang cu Mah khuachung bak ah khin ta ko. Si si khuachung hmanh ah mah duh ning khan an cawlcang kho lo. Bianabia ah kaki kam doh lei khi cu an kal ngam ve lo. Anmah zong nih e mah tiang khi kanmah nih kan tuah khawh kan ti le cu huham huham kha mah tiang kha kan kan pek khawhmi cu si. Cun amah Hakha khualipi zong khi khin kan kulh dih kan erh dih tikah khan e CDM a tuahmi pawl zong kha kan ti peng hna cu rak rak chuak ko e Hakha in nan chuah paoh khan cun kanmah sin nan phan cang ti kha kan ti pengmi hna kha si. E anmah ralhrang nih khan mah kha zeidah an ti ve ti khan cun anmah nih khan kan kulh ve an ti kan kulh an ti i CDM tuah duh pawl kha an tlerhnak hna kha kan kulh tikah nan khoika paoh nan tlik zongah khan kan i tlaih khawh ṭhan hna lai ti kha an ti hna i mah kha a tam deuh CDM a tuahmi khi CDM a tuah duhmi pawl zong khi an tuah ngam lo i mah thawngpang tete zong khi kan theihmi cu si. Cun CDM kong te khan van i pehtlai chih lelaw khan mizapi zong hin ka zawn hin biacah kan van duhmi hna cu ka zawn i ralkap CDM a tuah duhmi hna nih bia an hal tik hna khan mizapi nih a cheukhat mipi nih khan an chim ngam hna lo. E mah tik kha a ka zawn ka zawn lei khan mino kan hmuh hna ka zawn na kal ah khan cun kan khin kaih an thu timi tel kha chim khawh ke as ko rua ti khin cun kanmah nih khin kan ruah e ma ti an chim hna khan cun CDM zong khi hnangam ti le dam ti khin an rak tuah kho hnga cun Hakha khualipi chung zong khin kan duh ning nawn khin kan cawlcang kho. I khuapi ka zawn i Myodaw khualai fang tiang hmanh ah khin CDM tuah duhmi khi a don hna, kan don hna. I mah tluk khin Hakha khualipi chung zong khin cawlcanghnak kan tuah kho timi ti kha. Cakhe a si ahcun atu i Hakha in ke leng chuah duh te thilri ke sipuai tuah ruang zong ah siseh le khualtlawn duh te pawl ah hin CDF Hakha kutcung deuh maw um si lo le ralkap cozah kutcung deuh dah um rih timi te kha a thei lomi kan van tampi rih caah te mah kha rak kan van ruah chih kho hnga ma? Si e ka zawn i leng chuah chawleh thalnak tuah ah khan cun Hakha in chuahka te khin anmah nih keih kha an chiah ve. Ralhrang lei nih keih kha an chuah ve ti khan ka zawn keih zong khi phiat kha a hau hnga. E natein kannih khi cu mizapi caah a ṭuanmi kan si kan ti caah khan ka zawn i keih an rak lonh hnu khin cun ralhrang he aa pehtlai lomi pehtlai lo tein thiang tein a ummi paoh kha cu zalong te khan kalnak nawl kha umkalnak nawl kha kan pek hna timi ti kha. Siseh, a si cun mah kha kong te kha a hnu kan van kir ṭhan te ta te lai i atu hi atu tiang cu Hakha cu ai lak kho rih lo i te. Mah si tikah zei ruangah dah a si timi hi biahalnak khi a kau ngaimi phun si i zei ruangah dah kan hal ṭhan ko lai i atu tiang ah hin Hakha hi ai lak khawh rih lomi si timi kha nangmah nih na thiam ning paoh khan va kan let te le te. Si i mah biahalnak cu a van kau ngaimi kha a van si i dothlennak van tuah ka te khin cun lak kha i tinh pengmi kha si ko. Hakha lak kha cun a hlan deuh zong i fon i funtom dih lio kan ti le cu CDF vialte i funtom dih lio zong kha ka zawn khan khua kip kha myohdaw pawl kha van lak van lak i a hnu i Hakha kha hmunkhat te ah kan la ṭi te lai ti kha rak ruah ciami zong kha a rak um bal. Nate khan rak ruah ning khan thil kha a rak kal khawh lo tikah atu Hakha khualipi pi kha a van tang. I cun Chinram zongah theihmi khi cu van theih dih kha si cang ko i ka zawn i Paletwa khi cu mati khan a va si cang. Cun Matupi le Hakha kha Byuha pahnih kha a rak ummi khi cu a rak si i Matupi zong kha atu khi cu lak khawhmi dirhmun kha an van tang. Cun Laitlang chungah hin tikhin van chim ah khan cun Byuha a tangmi hi Hakha lawng hi a tang cang ti kha van chim khawh khi si i amah Laitlang chung cun an sersiamnak bik an hram bik a si ti khawh kha a van si ve. I mah tikah atu tiang hin mah kha an hram bik kha kan hnorsuang kho rih lo. E natein hnorsuannak dingah khan timhtuahnak kha rak kalpi peng kha si. E tu kum kum thong hi kum 20 kum nga kum hram thok te khan kanmah CDF Hakha hrimhrim nih timhtuahnak caah biatak te kan kalpi lai ti kha kan van ti i atu tiang cu kan cawlcang kho rih lo a ruang tampi ruangah. E mah a ruang tampi ruang i a ruang pakhat bik cu zeidah si ti si khan cun ka zun hin kannih nih kan rak ruahnak ah khan cun kan hrampi he kan bongh lai. Hakha khualipi hi kan lak lai kan ti hi mizapi zong kha an lung a tho cio le e ngaihchiah chawva in an ṭang cio le e mata khan hmunkhat te a lungrual tein kan kal ṭi kho lai ti kha kan rak ruah. Natein kan rak ruah bantuk khan thil a rak si lo. E a caan si lo timi kha tampi kha an van um. E mah tikah ngaihchiah chawva i kan i tinhmi tluk hin atu tiang hi kan hmu kho lo. A percent kan chim ahcun 10% hmanh hi a tling lo. Nate khan kanmah kan si khawh tawk te khan cun timhtuahnak le i timhtuahnak le preparation pawl kha mah kha ṭha tein kan kal atu tiang hi ṭha te kan kal i mah timhtuahnak kan kalpi mi ah hin a bik mi cu training kha biatak tein kan i pe cun hriam kan sersiam. Natein ngaihchiah chawva khan kan duh ning khan a chuak kho lo. E atu he zeitindah kan kalpi lai timi he khua tuaktan ngai khi a van haumi ka si. E mah ruangah Hakha lak duhmi Hakha kah hi cu kannih pumpak hrim cun kan duh tuk kap cang sala la cang si ti he kan duh bikmi kha a van si. Hriam aa tlaimi nih khan cun natein mizapi e thapeknak kan tel cu thapeknak ah khan a bik khan cun ngaihchiah chawva kha si. E mah ah khan tampi a van zor tikah khan kannih zong kha kan khuaruah cu a van har ngai. E mah ruangah ka zawn hi Hakha mipi lawng si loin Chinram ummi mipi hna ka zawn hin van sawm ka duh hna cu Hakha laknak ding ca hin nan ngaihchia nan chawva te he rak thawh ve u ti he ka zawn van sawm ka duh hna. E ka zawn i kannih CDF Hakha nih tlang kan tarmi cu na tangka fangkhat le na facang mu khat nih kan ral a tei khawh timi he tlang kan tar chihmi cu si. E e mizapi e kan facang kan facang mu khat zongah kan ngaihchiah kan tangka fangkhat cu kan thawh ahhin cun atu Hakha hi cu a rauh hlan ah kan lak hrimhrim ko lai ti zong kha hika hmun hin a van langhter chih ka van duh. Cun kanmah hriam aa tlai hriamtlaimi lei kan sinak in cun kan tlam a tling cang ko ti hi kan hmuh ka te khan tlam a tling lomi cu ngaihchiah chawva i ngaihchiah chawva um lawng ah khan zenkuan pawl kha zalh khawh ding dirhmun kha a van si. E mah kha atu kan dirhmun kan lak khawh lonak a ruang bik cu si ti kha ka zon hin van langhter ka van duhmi cu si. Siseh, a si ahcun atu na van chim ni kha khi hmun dangdang zong ah khan kan theih pahmi si natein atu tluk khin detail tein fiang te khan atu hi ka van theih a voikhatnak phun si i ka theih thil ka theih lo tuk zong si kho mi si natein. Mah zawn ah khan atu na van chimmi ralkap nih cun nan ready, nan i ngamh le ruangah khan le mah cun mipi zong nih a duh lomi an um pah rih nan ti ruang zong mipi zong ruah zong khan a ruang tampi um i a si ahcun reality in te mi Hakha hi atu ahcun 10% na ti le kum li kum nga chung kal ding kan si cang tikah hiti kan hal tikah thachiatnak si lo khin khi reality ah a si kho taktak lai maw timi khi A si kho taktak lai maw? Phaisa cu atu ning cun 10% hrawnghrang lawng na ti tikah mi hi teh a tangmi hi a chuak hlei te lai maw? Zeitindah khi kal na pi nan i timh? Hiti a kal lengmang ahcun lungdonghnak hi a fawi te tikah te ralkap hna hi teh zeitluk in dah an lungṭhawn hna timi le reality in a si kho taktak lai maw? Nan i tinhmi phaisa budget nan suai dihmi kha nan hmu kho taktak lai maw timi te kha tlawmpal te mah kha kong te kha va kan ruah chih ta le te. Siseh e ka zawn i phaisa kong ha khan van pehtlai khan kannih nih kan duhnak khan cun chuak kho seh ti hi cu kan duh bikmi cu si. E natein a chuah khawh lo sual le tah tiah khan a lam kha kan kawl kha a hau. E atu zong cu kan kawl kan kawl cuahmah ko. E kan kawl ruangah cun atu tiang zong cu kan dir kho i timhtuahnak zong timhtuahnak zong cu kan kalpi khawh timi te kha ka zawn hin van langhter chih ka van duh. Siseh si cun amah nanmah ralkap lei hin teh te atu cu khi nan ralkap cheukhat nih hin cun thil khi an thei thlu lo kho men thil sining khi te a cunglei nih cun hruaitu nih cun nan theih dih ko lai i zeidah an lawh mi he an lung lung hna dong ma te kan duh duh ning khin le phaisa le nan hmu lo kah le nan duh tuk ṭung cang hna nan ngamh tuk ṭung hna khatalei le kap rih hlah ti si peng tikah ralkap lei i an moral lei te an lungput he te zeidah a lawh timi te kha kan ralkap hna an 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 ruah ni te kha tlawmpal na ke va kan hrawmh chih ta lo maw? Si e kan ralkap hna he keimah ka hmuh ning ahcun an lung a dong lo. E zeitik ah dah Hakha khualipi he kan lak khawh lai timi tu he an ngaih ngai cio. E a rannak khan tlam van tling selaw kap zokzok usih ti kha an lungput a si ti kha keimah kan ralkap hna i ka van hmuh ning cu a si. Siseh a si ahcun mah hi zawn ah hin tlawmpal te van in hal chap kan duh rihmi cu atu ah Hakha mipi tampi keimah zong nih Hakha khuachung i ka hawile cheukhat an chim ning ah hin Hakha cu la kho hna seh ti cu kan duh ko natein an la kho taktak bal lai lo. Mah cun an i toh ahcun Hakha mipi hi kan zaam dih lai. Mah cun Thantlang bantuk zong khin a chuak kho seh le a chuah Thantlang bantuk a chuah lo man ah Hakha hi mangṭam a tlung lai ti tiang khan a ruatmi mipi an tampi le mipi hi teh zeitluk in dah campaign phun in te cutin a si lai lo ti phunphai in guarantee pek phun mi hna mihi dohnak kong ah hin mipi thazaang an i bawmh hna lo ahcun Hakha luh hnawh timi kha a har ngai lai caah zeitluk in dah campaign nan tuah timi te kha hrawm awk a ṭhat ahcun mipi lei ah campaign nan tuahnak kong te va kan hrawm chih ta la maw? Siseh i mah biahalnak kha a van har ngaimi kha van si i guarantee kong ah khan aa van pehtlai tikah khan mipi guarantee pek tik cu a van har ngai. Cun kanmah ralkap chung lila ah hmanh ah khan guarantee i pek timi khi a van har ngaimi khi si. I Rungtlang khi kan kah le ka thi le lo tiah guarantee kan pe u tiah kan ti hna selaw khi leh ding ah khan a van har ngai. E nate khan a lam cu a um ko lai ti hi kanmah zong ruahchannak cu kan ngei. Cun kan tonmi thil kip hin fim kan cawng peng kan ti le cu Thantlang zong kha mati khan kan kan tong cang. Cun a dangdang khuapi laknak pawl ah khan kan tonmi tete kha a van um. Kan duh kan tonmi tikah kan duh lo ning in thil a kalmi pawl tete kha tampi kha a van um. I luatmioh nemi cun kan ser ko. Natein mipi kha an luatmioh taktak maw timi pawl biahalnak pawl kha mah pawl kha tampi tampi kha um tikah khan kan hmuh kan ton mi mah pawl kha e mah pawl khan kan nih zong fim kan cawng ve. E Thantlang ah matihin an an ton e mah Hakha kan ton lo nak ding ha ah zeitin dah kan phisin ah ṭhat lai timi kha plan pawl kha kan ngei cia e matining te tu khan kan tawlrel timi te khan van langhter ka van duh. Ka zawn te khat te van i ten tak ka duh ve mi cu ti Salai ka zawn te na van chim mi ah khan Halkha lak dak ding kong kau pi tlai in phaisa lei thazaang a tlawm deuh, kan thazaang a zor deuh na van timi te kha ka van point te duh ngaimi te cu si ko. A luan ca caan zong ah zei kan ti lai, mi social media zong siseh, rungtlang au thau zong ah zei kan ti, kha bantuk fan kawlnak kha nan ngei. Atu bantuk na van chuahpi mi kha cu tangka thazaang lei kan der tiah na van ti tikah hihi nan aupi lengmang mi le zapi zong theih lengmang mi cu 2025 hi cu raltei kum siseh, rungtlang lak kum siseh tiah nan aupi lengmang. Mah i chawn kha atu na van chimmi cu tangka thazaang hi kan der tiah na van ti tikah hi tangka thazaang hi kan der na ti tikah a luan cia caan mi van hal ka duhmi cu a luan cia caan mi kum nga leng kan van dir mi ah hin kum li kan van kal cang mi le kum 2025 kan phak mi karlak te hi ta zeitin dik mipi an thazaang khi kum li a luan cangmi an thazaang le 25 kum nga chung kan kan luh hnga dingmi kan luh cuahmah mi mipi thazaang khi tah zeitin dik nanmah lei nih van share awk kan ṭha hnga maw timi te kha van hal tak kan duh ko. Mipi thazaang cu ngaihchiah chawva lei in ma? Ngaihchiah chawva lei in. Mm. Si si. E dothlennak a van thok ka khi cu zapi kha lungthawh dih kha van si. A van si tikah mah khan duhsah tein kan van kal 2023 23 tiang kha cu mipi kha an lung kha a van tho rih ko. Cun 24 24 khan mipi kha tlawmpal an lungthawhnak a zor rua ti khan keimah nih khan cun ka van hmuh. A ruang cu ka zun khan i ṭhencheunak tete kha mah te kha a van chuak i lung i hmuh thiam lonak tete kha a van chuak i mah ti khan tangka thazaang lungthawhnak kha a zor cang tikah khan tangka thazaang zong kha a van zor chih ve cang. I mah tikah atu kan dirhmun 25 hin cun a van zor ngaingai cang. I 26 lei hi zeidah kan lawh lai timi hi ka lei zong nih hin ramchung lei zong hin khua kha tampi kha a kan ruahter. Zeitindah kan kal ah a ṭhat hnga timi kha a ruang bik cu ka zawn i ramdang i a ummi kan mipi hna kha mah nih a kan supportnak kha a tlawm tikah hin ka zawn lei lawng hin kan za ti lo. Atu hmanh hi kan kal khawhnak hi ramchung he ramleng he i bawm in kal kal si cang i a percent in kan chim ahcun 50 50% nawn hrawng khi kan hmanmi pawl khi ramchung kan hmuhmi 50%, ramleng in hmuhmi 50% mah hrawng lawng khin kan kal kho cang. E mah tikah 26 ahhin tah kan zor chuk lama silola kan ṭhawnnak ding caah zeidah kan tuah a hau timi hi khua fak piin a kan ruahter timi te kha mipi an lungthawhnak le tangka a kan bawmhchanhnak kong te he khan van fianter ka van duhmi cu si. Ka pe rih lai ma bawi. Nang aw na phih. Van pe ko pakhat in an philh sual la. Siseh atu ka hin caan tlawmpal te van lak ta ka duh mi cu atu i mah kong kha cu caan ka van ngeih kha cun ka van ra ṭhan te lai i i CDF Halkha di cathanh nan chuahmi July 16 cathanh nan chuahmi kha kong he pehtlai in khat te van kal tak ka duh mi cu mino Hakha peng leng chuahnak khamnak kongkau he pehtlai in zei kan ti lai leng a chuak kho hnga ding pawl he pehtlai in cathanh nan chuahmi kongkau zong kha kan rak rel i atu ah kan mino hna atu ramchung ummi hna leng chuakmi zong tam lak te um kha bantuk pawl i leng chuahnak kongkau he pehtlai in tah atu tiang ah pehzulh in zeitin dah nan cawlcangh ning si kha mino hna hi leng an chuak tuk tawn maw silole zeiti pawl in dah umkal ning mipi theih awk ṭha in hika hmun ten GS dirhmun in ka kong July 16 in thawngthanhnak nan ngeihmi nan cithatmi kongkau he pehtlai in van hrawmh awk kan ṭha lai maw? Siseh. E cathanh kha July 16 khan kan van chuah. E kan chuahnak a ruang bik cu zeidah si ti khan cun mino nih khan kan rampi he an chuahtak ahhin cun i sersiam ṭhan a har lai ti hi kannih nih kan hmuhmi cu si. I kan ram sersiamnak ahhin atu lio hin a biapi bikmi cu mino kan si ti hi kannih nih kan hmuhmi cu si. I bianabia ah mino nih hin ka zawnpi he Hakha pi he chuahtak dih hna selaw pakhatkhat thil kan ton tikah hodah ṭuanvo a la lai? Ngakchia nih le an ṭuan kho le lo, upa deuh tar deuh nih le an ṭuan kho le lo. I a ṭuan kho bik ding khi cu mino kha kan si. E mah ruangah hin mino he ka zawn i hriamtlai in dothlennak an tuah lo hmanh ah kan ram te hi cu chuahtak hna hlah usih ti hi kan nih nih kan saduhthah bik cu si. Bianabia ah kan rampi he Chinmi kan rampi hi Chinmi nih chuahtak dih usih law midang miphun an rak um ko hnga. E mah tikah Chinram kan ti kho ti lai lo. E mah dirhmun pawl zong khi kan van zoh chih. E mah ruangah mino nih leng chuahtak lo ding ti kha kan van timi kha si. E atu zong kha mah kha kan kalpi cuahmah e kan kalpi cuahmah i chuah chuahtak lo ding kan ti tikah khan aho paoh a zawmi zong aa piah ding zong mah pawl khi kan kham dihmi kha si lo. E a chungah khan a zawmi pawl le cun thihlohnak he thihlohnak kong he aa pehtlaimi pawl kha cu ka zawn i theihpinak te khan mah khan van kalternak ti kha kan tuah i mah kan tuah zongah khan a si khawh chung khan thleidannak um lo te khan kal khawh kha kan nih nih kan duh bikmi kha si i e te cun atu tiang kha kan kalpi mi si ti kha a van langhter ka van duh. Ka lawm. Pakhat te van kal ṭhan ka duhmi cu a luancia caan i ritthai sii nan tlaihmi kongkau he pehtlai in zapi nih kan theih khawh lomi tete zong um pah len rua dah ti ka hmuh ko. Mah ritthai sii na van tuahmi kongkau kha siaran chikkhat te ka van tuah ta lai i. Hi kong he pehtlai in tampi cu video zong in kan rak hmuh. A dangdang pawl zong share pawl tampi zong kan rak hmuh. Nan tlaihmi hna zong tam an um. Cun hi tlaihmi kongkau he pehtlai zong CDF Halkha nih fianternak tampi nan tuahmi kan theih. Hi kong he pehtlai in tah nangmah nih pumpak in hika in CCN in hika nangmah GSIO zong siseh, pumpak zong siseh, CDF Halkha IO zong siseh, hi nan tlaihmi kongkau he pehtlai in a fiang deuh mipi nih hi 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 kan tlaihmi hna mah hi an si, hi kong mah hi mah ritthai si hi khuazei dah kal hnga ding si, hei ti bantuk pawl deuh hi fiang deuh in mipi theih in na van kan share kho ṭhan hnga maw? Siseh i mah ritthai si kong ah khan van pehtlai khan statement zong kan van chuah cun online te rungtlang authawng zong khan tampi kha kan van chim cun ka dangdang media zong khan tampi kha mizapi nih theih a tlakmi te kha kan van chimmi kha tampi kha a van um. I ka zum mah ritthai si pawl hi a rak ratnak hi ka zawn i Kawl lei kan ti le cu Kawl lei khan cun a van rami kha si timi kha zapi theih dih khi si. I an kalpinak ding khi cu ka zawn i val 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 tata khan kalpi ding kha a van si. I mah kan tlaih hna tikah kan tlaihmi hna pawl hi ka zawn i a zultu sawsawh lawng kha an si. I ṭuanvo ngeitu kha kan tlai kho hna lo. Cun thil sining a thei a theimi pawl zong kha kan tlai kho hna lo. E mah tikah ka zawn i kan tlaihmi hna pawl zong kha NUG tang i ṭaihzin pawl an si tikah Yinma pin khayai ṭaihzin pawl an si tikah amah NUG ah khan pehtlaihnak kha kan van ngei. E an NUG lei zong nih khan an rak thlah an rak thlah i kanmah kan umnak tiang a rak phan a rak phan i hmunkhat tein tawlrel ṭinak zong kha kan van ngei. Cun anmah he aa pehtlaimi pawl zong kha NUG lei nih tawlrel ding khan an kalpimi anmah sinah an kalpimi hna zong kha an um i atu kha NUG lei he atu he kan i chawnh lonak he a van sau pah cang i mah tikah kan tlaihmi pawl kha biaceih zung ah kannih nih kan ap cang hna. Biaceih zung ah biaceih ding khan kan ap cang hna i biaceih i biaceih zung nih a kalpi ning te khan van kalpi a van si te hnga. Ka lawm a salai a ciat a ka hin a caan ka lak te ka van tet mi si ko ka bia caan tete caan ka ngaih ve ṭhan cun hikan Moya zong nih a van ka pek ṭhan te lai cucu vial cun si rih selaw ka bia zong dong lo na ten bawi nangmah nih van kal ṭhan law a herh ning kan van kal ṭhan ve te lai. Se a ka lawm. Atu he CDF Hakha GS Salai Za Cung Lian he bia kan ruah lio si. Live kan zoh lio mi share nak in thazang rak kan pe law atu kan live he mi tam deuh nih an van hmuh khawh i hmailei caan zong an van zoh khawh nak ding ah khan live kan zoh lio nan van zoh lio te ah hin caan tlawmpal te van la in share nak in thazang rak kan pe ti te kha van in sawm kan duh hna. Asi ahcun GS Hakha laknak kong deuh ah khan tlawmpal van tang rih ta ning la. Mi he atu hi cu ke a si na lungthin ummi te na ka chim ding khin ka duh i te GS dirhmun in silo si zong in si ko seh na te khan na lungthin um ning te na ka chim lo ti ka duh mi cu atu kan kal ning ah hin Hakha khualipi lak he atu lio te cu a fawi lo ruangah khan lak lo si kha cu hopo nih theih dih si caah mah hihi zan na ih te pawl ah khin te ah mi hi a si kho tak hnga maw ti na ruah caan khi a um hrimhrim ko lai i na lung a si kho taktak hnga maw timi na ruah caan a tam deuh, a si kho ko timi na ruah caan a tam deuh timi te khi na lungthin taktak te ummi te khi va kan chim la GS dirhmun khin cun kan tei ko lai ti kha cu na chim ning cu na rian si. Natin na lungthin um taktak mi te kha va kan ruah ta ti kha ka duh ko. Si e mah kong kha keimah le keimah zong he bia kaa hal peng. A si kho taktak hnga maw timi kha bia kha kaa van hal peng. E natein a phi ka chuah peng cu si kan cun keimah pumpak pakhat lawng a phuaih si mibupi in khua ka tuk ah khan cun a amah a si kho bak ka ti. Natein keimah pumpak lawng in ka tuak ah khan cun a a si kho lo hi ta ti khi keimah le keimah khi biakhiahnak khi kaa tuah peng tilo cu a dang i kan rak tonmi pawl hna zong khi sakhan pakhat pi khi a bupi in tuak lo in pumpak phat ti lo in va kai hnu va kah i va lak lai timi khi a har ngai. Natein CDF Hakha pi in pei kan um cu keimah lawng si ṭung lo ka zun hi ralkap tampi pei kan si ko cu e mah e kan bantuk ah khan cun a si kho ko ti hi biakhiahnak aa tuah peng cu si ti kha van chim ka duh. Siseh, kan in zumh ko lai maw? Siseh, seh. A ruah kan halnak a ruang cu atu lio te ah miti mipi lungphin zong a ummi cu khuaram dang atu lio ah PDF zong siseh ma cun state dang te cio cio zong ah khualipi lak i khati an van nam cio lo ahcun Hakha pi lak ti tikah khan Hakha kha ralkap thazaang zong kha a van chap khawhmi si tikah mah khi khi zeitluk in dah mihi laknak kong ah hin phaisa kha cu va um rih sehlaw hmun dangdang an cawlcanghnak nih Hakha laknak he zeitluk in dah an control khi effect a ngeih te zeidah nang hngahmi um maw timi te zong kha va kan hrawm chih ta lai te. Si e 2025 cu khualipi Hakha lak kum tiah kan rak au lio ah khan kan rak chim cia bang khan NUG zong nih khan 2025 cu a ṭhui ṭhui thu sit pi ka thok lai ti kha a van ti. E mah tikah khan ka zawn i mah a thok lan hrimhrim ah khan kannih zong tlam tling cia dih cang usih ti kha kan rak duhmi ka si. E a van thok bak khan Kawlram huappi khan cawlcanghnak kha a van um lai ti kha kan van ruah. E mah lio khan kannih zong kan van cawlcang chih ve kan van cawlcang chih ve te hnga ti kha a rak ruahmi cu si. E mah te kha cu kan rak khahmi te a um tete kha ka zon hin van langhter ka van duh. Siahcun atu hi teh Hakha laknak ding ah hin phaisa lei kha cu va um ko cang seh, na van kan fian ko cang caah khi bawmhnak ka dangdang pakhat khat te kan herh ko timi te tahchunhnak ah CC pawl nih a kan telpi dih hau. Mah cun CB zong kan hrawm dih hau timi pakhat khat khi na zelo nan herhmi a um maw? Silo silo CDF Hakha lawng nih khin nam khawhmi phun a si te lai maw timi te kha ahodah nan zoh pahmi si timi te khi na kan hrawmh chih kho hnga ma? Si e mah pawl khi cu thil sining nih khan a van ngaih te hnga. E natein kannih kan kalpi mi khi cu i timhtuahnak kha van si. E kan i timtuah e mah pawl kan ngei dih cang kan za cang ko ti kha kan ti tikah khan kannih cu Chinland Council tang i a ummi hriamtlai phu kha kan si tikah khan Chinland Government Force ah khan kan van kal hnga. Kan van kal i Hakha laknak ding caah mah hi kan tlamtlingh cang mah pawl kan ngei cang tiah kan va chuahpi hnga i anmah he nih hnatlakpinak te khan van kal kha a van si te hnga i amah Hakha khualipi laknak pi i a muisampi a tlangpi kha cu anmah he khan hmunkhat te khan van kal ṭi a van si te hnga ti te kha. Siseh a si ahcun Okay, oi van Ka zawn te khat te ka van tan tak tu mi chu ti chiat ka hin April ni 23 in Halkha laknak ha khualipi laknak ca CDF Halkha nih ralkap lu ding in sawm ding kong ka hapi tlai in April ni 23 ah cathanh nan chuahmi kong ka hapi tlai in ta Halkha i mino hna hei ti bantuk pawl he pehtlai zong siseh cucu cathanh nan chuahmi kongkau he pehtlai khan a dang dal khat dal hnih dal thum tiang kha tlang thum tiang in na van chuahmi kha van chim khan caan rau lai caah atu tiang hin ta lak Halkha laknak ding ca hin khualipi laknak ding ca hin training hna tu tiang an nan cawlcangh ning de si cun ka mino hna ta atu i khualipi laknak ding hna ca a rak lutmi training a tuahmi hna tan um maw silole atu tiang ah sawmchapmi hna tan um maw hei ti bantuk kongkau he pehtlai in ta hika hmun te hin fiang deuh in GS nih na van kan hrawmh kho ahcun kan i lawm ko hnga. Siseh e kanmah lei timhtuahnak ah khan kannih kan kalpimi kha a tlangpi khan pathum khan kan kalpi pengmi khi si. E ka zawn ah khan a biapi kha cun minung kha i timhtuah kha a hau. Minung kha i timhtuah kha a hauh tikah khan atu minung i timhtuahnak ding caah khan mino vialte kha kan sawmmi hna kha si. E kan sawmmi hna ah khan lungtho te khan an rak kai peng an rak kai peng i atu zong hi ka zawn i mah hnu bak khan atu tiang hi training hi kan i din bal lo. Kan i dinh hmanh ah khan zarh khat zarh hnih ma kan i din e mah hnu khan kan peh ṭhan e mah te khan mino tampi zong kha training an rak kai. E a cheukhat mino pawl hi kai an duh tuk na tein nu le pa nih thlauhmi tampi kha an um. E mah hna zong cu ka zawn hin nu le pa hna zong kha nan fale te kha kan thlauh piak hlah u. Khualipi Hakha laknak ding caah a si. Ti zong kha ka zawn hin van chim chih ka van duh. E mah minung kha kan i timtuah cun a pahnihnak cu hriam hriam kha kan i timtuah. E hriam khi cu zeidah van pehtlai chih ti i a pathumnak ke tangka kan ti le cu mah kha a van pehtlai chih. E tangka a chuak chom ti bak khan kannih zong kha hriam kha kan zalh kan zalh i kan i timtuah timi ti kha hika hmun hin kan i timtuahnak a tlangpi pathum kan kalpi mi ti kha a van langhter chih ka van duh ka lawm. Siseh ti training a kaimi pawl ah khan ta a kum in pawl in mino deuh maw an tam maw silole upa deuh a kum in kum 18 in a cunglei kum 30 le kum 5 hei ti bantuk pawl ma upa deuh dah atu bantuk training a kaimi hi dah an tam timi ti khi tah van hramh awk ṭha cun mu mah ka ti zawn te khi tah. Si, training a kaimi hi a tam deuh cu mino mino deuh lawngte hi an van si. I kum 30 le kum 5 in a tang deuh pawl lawngte hi an van si. I mah a cung pawl khi cu training kaimi hin an tlawmte. Voikhat tuah khan pakhat pahnih an i tel mah hrawng lawng khi si. A tam deuh hi cu mino lawngte an si ti kha. Ka bia van hal cun tampi ka van hal khawh ding na nai hrawng cu social media pawl hi a kan soimi um pah tawn ko. Cu vialte cun ka kam ka van sih tak lai ko. Bawi a tu caan ka van pek ta lai. Sa u oi. Atu sia cun Hakha laknak kong ahcun a donghnak phun va si ta seh le te a dang ah hal ding tete ka van ngei pa caah atu hi nanmah zong nih nan theih tung ko lai mipi tampi nih Hakha hi ai la kho lai lo. An la kho lai lo. Mah cun an lak an an zongah Thantlang bantuk khin an vaihvuanh lai. Mah cu si tikah mah cun an lak zongah an kilveng thai kho lai lo i mipi kha zaam ṭhiamṭhiam sehla mipi lut kho lo ṭhiamṭhiam kan si ko lai caah Hakha lak hi cu an chim sawsawh le si an la kho lai lo ti khan mipi tampi nih ruah seh mah cun an lak ding hrimhrim si lo. Khi biaruahnak tu khan khi um kal i silo si le Naypyidaw hna an luh hna hnu lawngah khin nan lak ding si ti khan mipi tampi nih chim khi si. Mah si tikah mah a chimmi hna pawl cu zeitindah GS dirhmun in khi na van khi bia na van ruah hna ning si lai? Si e mah a chimmi pawl kha fak nawn in van ti cu ka van duh na tein ka zawn tu khan cun ka van chim le lo i ka zawn i thil a cang ciami ah khan kannih he kan lung khi a um tuk peng rua ti khi ka van ruat. E mah a cangmi chung khin zeitindah kan i cawn le e mah a si lonak ding caah kan tuah lai timi khi kan ruat tuk rua lo ti khi ka van ruat. E mah ruang khan ka zawn e Thantlang bantukin a cang lai timi he an chim peng an chim peng tikah kannih nih khan cun a cang la lo ti he kan chim peng ve mi cu si. Talo cu mah a cang ciami chung khan kannih cu kan cawng cang te kha kan ti. Cun Hakha Hakha laknak ding caah hin kannih nih kan tinhmi cu mizapi zong zaam hau lo tein lak khawh kan i zuam lai ti hi kan strategy pi kan biuha pi cu a si. E natin a detail kha cu va chim dih awk zong kha a van ṭha lo i kan chim zong ah khan a zummi nih cun a kan zumh lai natin a zum lomi nih khan cun a kan zum lai lo. E mah dirhmun kha si. Cun ka zawn i thil pakhat kan tuah tikah khan kannih zong kan zoh chih peng cu si ti khan cun a pakhatnak cu mizapi ca khan cun khua kan ruat. E mizapi ca i khua kan ruat kan ti mizapi nih tuah hlah u te a kan timi kha an duh lomi kha tampi kha um an duh lomi khan tuah chihmi kha tampi kha um. E mah kong he pehtlai in tlawmpal te van fianter ka van duhmi cu atu kan nih CDF Hakha pi kan i ṭhithruainak zongah khan company an dirhmun te khan ka van chim le e company pawl khi zapi lungtlinnak in tuah ding pawl khi tampi khi a um ti kha nawl kha kan pek hna tampi kha um. Natein dothlennak a tuahtu dirhmun ralkap dirhmun in tuah ding pawl kha cu amah company commander ti kha nawl kan pek hna. Banabia ah zingka ah PT tlik hau te company commander nih a ti ah khan cun an duh ma duh lo zongah an tli an tli hnga company chung ummi dihlak kha mah kha zapi lungtlinnak in a PT tlik hau lo ti khawh zong kha si natein ralkap dirhmun le dothlennak a tuahtu dirhmun hna he aa tlak ti lomi dirhmun khi si. Emah pawl khi cu dothlennak a tuahtu hna dirhmun le ralkap dirhmun kan tuah hrimhrim a hau timi khi cu kan pah chih i mi tete khan kan tuah chih timi ti zong kha kan cawlcanghnak pawl ha van i pehtai khan van fianter chih ka van duh. Siseh a si ahcun caan dang zong a um ahcun laknak kong kha cu kan van i ruah ṭhan te lai i atu ah Hakha kha kan kulh dih cang. Hakha khuachung hmanh ah khin a ki deuh hna cun ralkap an ra ngam ti lo ti zong khan a van kan chimh i mah lio ah tu lio ah thawngpang kan theih ngaimi cu Hakha khin khi khualtlawng te pawl caah khin ti ralkap hnak man in CDF Hakha pawl le khika i kei a hngaktu pawl khi an cian deuh ti seh mah mi an nek deuh ti phunphai kha khi thawngpang kan theih ngaimi si. Mah si tikah le hika CDF Hakha nih hin teh cu bantuk i a cang ko lai ti kha cu zumh a si. A tlawm le tam cu khi a vai dang kho men. Mah si tikah CDF Hakha nih hin kha bantuk in report a ummi khi zei bantuk in dah ṭuanvo nan lak hna, zei bantuk phunphai dantatnak hna dah nan tuah ti phunphai mah cun report tuah khi teh zei tik phun in dah mipi nih report an tuah khawh timi te zong khi tlawmpal te mah kong te kha va kan hrawmh chih ta la te. Siseh, e mah te kha a bi taktak mi kha si. E tilo cu mantuk pawl ruang te zongah khan a caancaan cun mipi he khan kan i hlatnak zong khi a si rua ti khi kanmah nih cun kan van ruahmi si caah khan a biapi taktak mi kha si. E ka zawn i report peknak lei kha ka van chim hmasa le i report peknak khi cu ka zawn i zung pawl he kan ṭhu dih e company pawl zong kha um zung pawl zong kha an um e mah pawl ah khan rak rat i report pek khawh kha si. Cun kanmah i page zong ah khan CDF Hakha page timi zong ah khan thil a sining te khan van i pehtlai khan report pek khawh kha si. E report a um cang hnu khan cun a tawlrel khi cu kan ṭuanvo bak kha si. Direct khan kanmah zong nih kan tawlrel colh a hau kha kan kalpi mi cu si. E ka zawn i report a rak ummi pawl kha a pakhatnak bik a voikhatnak cu chimhhrimnak khan kan kalpi kan chimhhrimh hna. E mah an ngeih lo ah khan cun phung ning te khan kanmah phung pawl zongah khan a pakhatnak bik i dan i tatnak cu chimhhrimnak khan a van si. E mah chimhhrimnak e a tlam a tlin lo khan cun chimhhrimnak he cun a dang fung tuk ti bantuk thongthlak ti bantuk mah pawl he khan i pehtlai chih khan dantat khawh chih khan si. E mah kha dan kha kan van i tet dan kha si. Cun ka zawn i keih pawl kong he khan van pehtlai khan van chim chih ka duhmi cu zeidah si ti khan cun every action has reaction te kha a si ca a si bantuk khan ka zawn i kanmah lei nih tah zeitindah kan pehtlaih hna timi kha mah kha van zoh ngai kha a hau. I ninghal nawn in a pehtlaimi ah khan cun a caancaan cun kan naute zong kha ninghal nawn khan an van lehrulhnak zong kha tampi um ko hnga ti khi ken khin cun ka van ruat. Cun nawl a ngaimi pawl caah hin kan chia kha bal lo. Nawl a ngaimi cu nawl ngai ning te khan kan tawlrel peng ko. Form kan check hna lai te a duh ve lomi kha cu hramhram do in check check ding kha ṭuanvo kan pekmi hna an si caah khan hramhram do in an chuh hna an check hna kha a van hau ve cang. Emah a dirhmun zong khan mizapi tampi zong nih khan na kan theihpiak a hau zong kha ka han van langhter chih ka van duh. Cun Keimah pumpak khual ka tlawn ka tlawn lio zongah kei ah kan check ko. Kei ah kan check i zalong te khan kannih zong duh ngai te khan kan i pe ko, kan check awh ti kha kan ti pengmi hna ka si ko. Kanmah pumpak zong hi a kan check ko ti zong kha cun a herh a herh nan ti ah khan cun kan president zongah a dangdang kan si zongah na kan check dih lai ti kha ka cun khan nawlngeihnak kha full authority kha checknak ah cun amah kha full authority bak kha kan pek hna ti zong kha van langhter chih ka van duh. E keimah pumpak Kawl lei ka ṭum lio zongah keih pakhat ah a kan check i e mah lio cun tlawmpal te kan buaibai pah. A ruang cu zei si ti si khan cun zu zu kan i check lai kan ti aw kan check u ka ti ka ti hna i mah lio ah anmah lila kha zu an rak ding. An keih lila ah khan zu kha an rak i chiah i mah khan cun keim zong kha ka duh ve ti lo e mah te khan an pu le te kha kan chawnh hna i ya matin cun nan tawlrel ding si ṭung lo ti kha kan kan chimhmi hna kha um. Cuve bantuk cun ka zawn i CDF Hakha i kan kaih i kan nau te zong mantuk phun an um ah khan cun report kan tuah colh law kanmah zong nih chimhhrimnak kha kan kalpi colh ko lai ti zong kha van chim chih ka van duh. Cucun mah zawn ah khan atu tiang ah khi bantukin nan cawnpiakmi hna an um cang ma? An um an um. E ka zawn i online in pakhatkhat a kaimi zong ah khan mah matin tin online a kai hi zeitin na si a si tak ma si tak lo timi pawl kha kan van i hal le tunai ka chimmi bantuk khan a cheukhat nih khin cun bo ngai le hrang ngai khan an van chawnh hna tik khan an van lehmi pawl zong kha man ti te zong kha a um chih ti kha kan van theihnak kha si. Mah ruangah kanmah nih nem tein kan van chawnh hna khan cun anmah zong kha nem te khan a rak ra ko lai timi kha atu i ka van chimmi te kha van si. Siseh, a si ahcun atu naite zong ah khan thawngthanhnak nan tuahmi cu a bik in kum 16 in kum 30 le kum nga karlak ti saruak ka ti. Leng chuah duh ahcun amah khan te pawl damlomi pastor te pawl nih ca ṭial piak hau. Mah cun makhan hna pawl an rak kir lo ahcun a hngaktu ke min a thu amah khan tuahtu nih khan ke an liam lai, ṭuanvo an lak lai ti phunphai kha si tikah cucu pawl cu zeicahdah tuah a herh? An duhning pawl in an luhchuah kho ko lo. Ṭha tein keih nan check ko hna pawl cu mu. Cucu zeiruang dah zei bantuk nawl dah CDF Hakha nih hin a ngeih le cu bantuk cun zei ruang a herh, zei ruang dah a herh tiah nan ruah i zei nih dah cu bantuk tuah khawhnak cu nawl an pek hna timi te kha ka mipi tampi lung a ummi si le cu kong ah cun va kan ruah chih ta la te. Si i CDF Hakha nih a nawlngeihnak kong kha cu a hnu ah kan van chim ṭhan te hnga ti lo cu mah kha CDF Hakha kan i ṭhithruainak pi he khan aa van khat ti lo cu ka zong election kan tuah dan i legitimacy kan i pek dan pi he khan mah pi he khan aa van khat i mah kha cu a hnu ah kan herh sila kan van chim ṭhan te hnga. I zei ruangah dah mah kha kan tuah ti si khan cun a bik khi cu mino nih kan ram kha chuahtak hna hlah seh timi kha mah kha a bik khi cu a van si ko. Bianabia ah keih kha kan hngah ko, kan hngah ko i annih cu a kal ding khan si. A zawt ruangah Rangoon Mandalay a va piah ding khan si. E aa va piah i mah khan cun rak tlun lo zong kha a fawi cang. E a rak tlun duhnak ding ca khan kan tuah hrimhrim kha a hau rua ti kha kan ruah caah khan mati phun ni line te khan phisinnak kan van kalmi kha si. E a rak tun duh lo khan cun amah khan a tuah piaktu pa kha mah kha tlaih ding a si ah khan cun amah kha a rak tlung hrimhrim lai ti khi kanmah zong nih khan zumhnak kan ngei. Tilo cu mah te pawl um khan cun amah khan a tuah piaktu zong khan amah khan tuah piak duh ding kha si ti hnga lo. E mah ruang khan mathin kan tuah ahhin mino he an chuak le lo, ramdang ah an kal le lo ti kha kan ruah ca khan matite khan kan tawlrel mi si tete kha van fianter ka van duh. Siseh le makha zawn te kha atu lio te cun ceih ngaimi si caah te CDF Hakha hi tampi cu upat si ko na ti makha zawn te kha hopaoh nih khan ziah an tuah hnga ti kha biahalnak si le na van kan fianh ko na tein mah lawng cu ma mipi hi mino pawl hi Hakha an um sual lo an chuak dih sual ti phannak makha lawng kha ma a lam um lamdang hna nan kawl lo maw khi duhthimnak timi kha an ngei ti lo. Mah zawn te ah khan nan khalmi le duhthimnak kan ngeih lo ruangah khan atu cozah tangah mu nan khalmi si tikah an tuahmi le an khalmi hi ai kal ko timi biahalnak um le cu zawn cu na van kan let kho hnga ma? Siseh i duhthimnak ti ah khan bianabia ah Kanmah zong hi atu hriam kan tlaih tikah hin duhthimnak kan ngeihmi khi limitation ngai khi a si cang. Bianabia ah CDF Hakha he hriam hriam cu kan tlai ko le natein ralhrang he kan van i pehtlai lai te duhthimnak hi i thim sual u selaw mah ah khan a fak hnga ding cu mipi ṭhiamṭhiam kha an si ko. Amah ralhrang he pehtlai rian kan ṭuan natein kannih nih mah duhthimnak kha kan i tinhmi si lo, a thim zong kan i thim fawn lo, a kal zong kan kalpi ding kha si lo. A ruah hmanh khi kan ruah ding khi a si lo ti khi keimah pumpak khin cun ka van ruah. Mah tikah duhthimnak ah khan limitation ti kha kan ngei cio ko. E cun atu lio cu dothlennak si bantukin dothlennak he aa tlakmi dirhmun pawl kha kan kalpi thiam a hau rua ti khi kem cun ka ruahmi cu si. E ka zawn i meeting kan tuahnak zong siseh, ka zawn CDF Hakha kan cawlcanghnak zong siseh, ka chim peng cu si ti khan cun dothlennak sa lio ca hin dothlennak ka ruah in khua kan ruah ding kan ruah hauh caan hi tampi khi a um ti khi kan ti pengmi cu si. A ruang cu a cheukhat ah a caan caan ah khan cun dothlennak a tuah liomi phu si lo khan a cozah pakhat bantukin khua a ruatmi bantuk phun khin a ruatmi zong kha tampi an um ve tikah khan a amat hin cun ding si lo ti dothlennak he aa tlakmi dirhmun tu khan a kan kalmi si te kha van langhter ka van duh. Siseh le makha mihi kong cun tlawm a donghnak van siseh la khati khuachung ummi khi tahchunhnak ah maw ralkap le kanmah CDF le an lut duh lo tikah tahchunhnak ah naite hna cu SAC nih khan an tlaih hna ti si hoi. Le mah si tikah CDF le an duh ṭung lo SAC ah nih le hramhram an tlaih hna CDF lei nih le nan tlaih hna lo tikah khan maw mah si tikah khin khattelei ruahnak cun nan umter mi hna khi SAC minung thazaang hna khi a lo cangmi khi a lo ti. Mah si tikah makha zawn te khate khat khate bantuk khan a chim in um caah maw makha zawn te khate zeitindah na hmuh ve ning si? Si, kannih nih khan kan duh bik cu kanmah sinah rak lut ve hna sehlaw dothlennak rak tuah ve hna seh, ram le miphun caah rak ṭuan ve hna seh ti hi kan duh bikmi cu si. Cun ram le miphun ta rianṭuan hi cu kan zapi te kan ṭuanvo a si ti hi kan kalpi pengmi kha si. I SAC nih matakhan a van tuah tikah khan kanmah lei he an rak lut deuh ve hnga maw ti hi kannih zong kan van hngak ngai ve. Talo cu Hakha chung khan mah kha a rak tuah bal lo. Cun atu SAC a ṭhawn ṭhannak tal cu aa hrim ṭhannak zong khi pakhat simi cu khuachung i a ummi hna ruangah khan a si ti kha van ti khawh kha si. I atu a tei i ralkap a luhtermi pawl khi mah pawl khi khuachung ah um lo khan i atu vei hna hin cun luatmioh ne me hin cun a tam ngai cang. Kawlram khua hmanh in an van tuah khan 80-20 hrawng te hna tiang kha a van chimmi kha an um. E luatmioh ne me pawl tu hin van um hna selaw a ṭha deuh hnga lo maw ti khi kan ruahmi cu si. Cun Hakha khuachung ummi zong mino pawl zong khi Hakha khuachung leng chuah kha kan kham leng chuah kha mah kha kan kham lo. E Hakha peng in leng chuah kha kan khammi khi si. E mah te kha tuan deuh rak chim ding sana te khan atu hnu lawng te khan ka van fiang e mipi zong nih an palh lo nak ding te Hakha khuachung in leng chuah khi kan khammi si lo Hakha peng chung in leng chuah kha kan khammi si timi te kha e Hakha khuachung ummi mino pawl zong kha atu a luat mioh ciami kanmah nih kan umnak cia pawl ah khan zalong tein um khawh le tuanlen khawh kha a si ti zong kha van langhter chih ka van duh ka lawm. Ama cu cu atu keimah ka zong atu cu ka van i fiang si cu a khuachung chuah kha si lo khan Hakha peng va lonh Si si tu khi si nan khammi si te. Si si si. Okay. Siseh a si ahcun atu lio tiah a dang ka ke tu hi a suimilam van kal pah cang i topic pakhat hnih te van kal chih ka duhmi cu thimnak tuah ding kha tu hi Min Aung Hlaing nih cun a timh caah Hakha ah khan tu kha party zong kha registration an register an tuah dih cang Tedim lei zong si. Mah si tikah mihi thimnak hi nan do lai maw? Silo sile amah ten dah nan kalter ko lai? Zeitluk in dah CNA i kanmah kan Pu Solomon hna nih khan cun thimnak a lutmi hna pawl hmanh khi an luh ding si lo tiah khan ralrin kha a pek hna i CDF Hakha nih teh hi thimnak kong ah hin ṭuan nan i timhmi maw? Mah cun atu i thimnak a lut dingmi pawl khi teh caah khan teh CDF Hakha kut hin an ṭih awk a si an ṭih ding an ngei maw timi te mah cun a pathumnak ah mipi lei khi teh vote a pemi khi teh CDF Hakha kut hin an ke phan dingmi an ngei maw timi te kha atu thimnak kong ah kha pathum te khan na van kan leh khawh cun ka lawm ko lai. Si, thimnak kong he hin van pehtlai hin CDF Hakha kan dirhmun khi cu nan rak theih ciami kha a van si ko. I kannih khi cu no to SAC policy kha biatak tein a kalpimi kan si. Cun thimnak kong he khan van i pehtlai in a hlan zongah khan USDP hna kha cu blacklist ah kan rak chiah hna te. Blacklist ah kan rak chiah, atu tiang kan hnawt hna lo. Blacklist peng kha an si ko. Cun an zung tiang kha mizapi caah kan rak ting hna. Atu USDP zung khi atu hi kanmah kut ah um te, kanmah kut ah um ti khawh a van si. Mah tikah khan thimnak kong he pehtlai khan kannih kan dirhmun khi cu a van fek. Cun ka zawn nih min cazin inn ṭhawng suh sin lak an rak kal lio zong kha zapi theih kha si ko. I hnahnawhnak kan rak pek hna i an rak la kho lo. I a ruang cu mah kan rak tuahmi hna a ruang cu thimnak he aa pehtlai lai ti kha kan rak theih cia. Kan rak theih cia i mah ruang khan hnahnawhnak kha kan rak pekmi kha si. I mah tikah atu i Min Aung Hlaing nih aa tinhmi thimnak zongah kannih cu kan rak dirhmun ning te khan mah khan kan rak dir ṭhan, kan rak dir ṭhan rih ko lai i kan rak tawlrel hna ning te khan tawlrel kha an si rih ko lai. I party pawl zong kha blacklist ah khan chiah ṭhan an si ko lai. Cun party chung i a ummi ṭuanvo ngeitu hrimhrim kha cu mah kha kan tawlrel ko hna lai. Cun election he hin pehtlai hin election commission pawl kha cu kanmah zong nih khan biatak te khan kan van tawlrel hna hnga. Cun ka zawn i election an tuah tikah khan election i aa telmi paoh kha cu phungning tein kan tel i cu kanmah kan phungning te khan van tawlrel khawh kha kan i zuam peng ding kha si i kan dirhmun zong kha si. Cun dothlennak kan tuah hnawhchan zong kha mah kha a si ti hi kannih kan kalpi mi si. A ruang bik cu atu election a tuah mi hi zei in dah tuah lai ti cun anih nih khin cun 2008 constitution pi kha mah kha aa cherhchan peng i mah khan a tuah peng ding kha si i a cawlcanghnak vialte kha mah lawng te kha aa cherhchan i a tuah i atu election tuah a timhmi hmanh hi election lawng hmanh si loin atu kha Lunge Forum tuma Lunge Mahabiwa Forum mah tiang zong kha a kalpi, a kalpi kha aa tim i mah aa timhnak ruang zong cu election zong ah khan aa van pehtlai mi kha a van si i mah pawl zong ah khan kannih kan dirhmun khi cu a fek i ka zawn i aa telmi paoh khi cu action laknak kha a um lai ti zong kha hika hmun hin van langhter chih ka van duh. Cucaah ka zawn hi mizapi hna zong biacah chih ka van duhmi hna cu nanmah nan ca nan security a hnorsuang lomi tiang a si ah khan cun direct khan me thlak hna khan va pek lo khan security a hnorsuan tiang lawng hnu lawng ah khan bantuk phone khan i tel tim an i tel tum ding khi si ti khi kanmah nih khin cun kan ruahmi khi si. I security an hnorsuan cang khin cun kanmah zong nih security kan lak piak khawh hna lo ah khin cun phundang khi van si. Natin security hnorsuan lo piin mah nih lungtho ngai in me va thlak hna zong kha cu mah kha cu kannih kan dirhmun kha a si lo tete zong kha hika hmun hin van langhter chih ka van duhmi cu si. Siseh, a si ahcun mah kong te khan ka van i fiang ko i a zohmi mipi zong nih a van i fiang ko lai lo tiin na kan chim dan kha khi a bia kha na van thuh pah i maw? A si ahcun thimnak a cuhmi le a dang kha cu ka van theihthiam na ti mipi kha hi zeidah vote anmah rights a si ko caah an va vote mi cu zeiruang ah dah Min, Min Aung Hlaing a ṭanh ti ah khin nan hmuh khawhmi si timi zeiruang ah dah nan pom hna nan hmuh hna timi te kha tlawmpal te va kan ruah chih ta le te mipi cu zeiruang dah an duhmi te nan thim an duhnak thimnak nawl nan pek ko hna lo. Si i mah kha tunai ka rak chim ciami he khan aa van khat pah mi kha cu ka zawn i vote kan va pek i a va nun ah khan cun 2008 constitution kha kan cohlan khan ah khan a van si ko. I direct pi si lo khan indirect pi khan indirect pi khan mah mah ning khan a tuahmi si ah khan mah kha kan cohlan khan khan a van si. I mah i Rungtlang out thawng zong ah kan hal lio ka rak timi legitimacy kong zong ah khan aa van pehtlai dih. Aa van pehtlai dih tikah ka zawn nih pakhat ruah a haumi cu NUG nih tah ka zawn i Kawlram huappi hin mah thimnak kong he van i pehtlai in zeitindah kan ti lai, mah a a tei kho ding biuha hi zeidah a kalpi te hnga timi hi kannih zong atu hi kan van hngak ngai ve. Zeitindah a kalpi te hnga mah kong he pehtlai khan talo khin cun nan theih bantukin kum thong hnih le kum 25 cu an ṭam a dih kum zong kha a si hoi. Cun NUG zong nih 2028 constitution ka cohlang lo tiah a ti cang. A ti cang i atu tiangah constitution a thar a tuahmi a fekfuanmi a kan chiahpiak kho rih lo. Bianabia amah khi thimnak khi a tuah kho ding dirhmun si ve selaw thimnak khi van kalpi selaw zeitindah a kalpi hnga timi kha kalei tu khi kannih nih khin cun khua khi kan ruat deuh. E ka zawn i a thimnak ah hin an i tel lai i tihin tihin an cawlcang lai tinak khan e cun thimnak hi cu kannih kan dirhmun cun an tuah khawh lonak ding ah khan kan cawlcangh kha a hau ti kha si. E mah ruangah 2025 Khualipi Hakha lak kum tiah kan rak aupi lio zong khan mah kha kan rak ruah chih. E tu kum hi Hakha kan kah ahhin cun ka zawn i thimnak pi zong kha aa tuah kho ti hnga lo. E cun Hakha kah ti tik zong ah hin phun hnih khan van ruah khawh khi si. E a pakhatnak cu Hakha chung ummi pawl ralhrang pawl thianh kha pakhatnak cu si. Cun a pahnihnak cu Hakha chungah khin myohdaw si tikah khan zung rianṭuannak khi Hakha chung khin a lepet dih. E mah pawl an system pi a lepet khawh lonak ding caah tuah mah kha phun hnih khi si. E bia Khualipi Hakha laknak operation pi khi thok kho selaw Hakha pi khi va la selaw mah a pahnih ning ti cun kan thah khi si hnga. Min Aung Hlaing kha a cawlcang kho ti lo, a zung rianṭuannak pawl zong kha a kal kho ti lo. E mah ti khan a pahnih ning khi kan tei khi a si hnga ti khi kan nih nih kan kalpi mi cu si. E mah ruangah tukum zong kha 2025 kha Hakha khualipi lak kum tiah kan rak aupi chihnak a ruang pakhat zong kha mah zong kha a van tel chih ti zong kha a van bet chih ka van duh. Siseh, a si ahcun atu i CDM khan rak i thawk ti kha kan ei fian ning sile ti hi ral hi mah si tik atu lio ah ralkap cozah kuttang ah cozah phaisa hmuh in ti rianṭuan in chungkhar a cawmmi kha Hakha tampi an um. Mah khi si tikah CDM zong tuah lo, mah cu mikhin hna pawl zong khi a cheu tampi cu ralkap zong kha thazaang va pek theng kha an si lem lo na te khan chungkhar pawcawmnak ahcun CDM va tuah i ka dang nak khan khakha na thim hna tikah mikhin hna pawl caah khin mikhin hna pawl caah khin mikhin hna pawl khi an him maw? CDF Hakha kut in ti. CDM a tuah lomi ralkap lahkhah a eimi chungkhar pawl khi thazaang an va pek tuk lo zongah an phaisa an chungkhar cawmnak ca i an rian rianṭuanmi hna pawl khi zeitindah nan zoh hna ning si timi khi pawl khi tlawmpal kau deuh na van kan ruah kho hnga maw? An him maw CDF kut in Hakha kut in? Siseh. I dothlennak aa thawknak amru hi cu CDM a si ti kha zapi pommi cu si. E kannih zong mah kha kan kalpi pengmi kha si. CDM hin tutan pau dothlennak cu CDM hin aa thawkmi si ti kha kan kalpi pengmi si. Cun kanmah cio zong hi CDM ah kan i ruat. E mat khan kan van kalpi mi kha si tikah khan e CDM he aa ralkah mi kha cu tunai na ka halmi non CDM pawl kha e mah pawl kha an si i non CDM he pehtlai in phungphai zong kha atu Chinland Council pi nih a van kalpi mi zong kha um cun NUG pi zong nih a van kalpi mi kha um cun kanmah CDF Hakha kan dirhmun pi kan kalpi mi zong kha um. E mah non CDM pawl kha zeitindah kan tawlrel hna ti cun kan tlaihmi hna kha cu e ka zawn i 2021 February thla in atu tiang an hlawh kha chuh dih ding ti kha kannih nih kan kalpi mi kha si. E khatalei van tuak ah khan cun a fak ngai mi kha a si ve ko. E fak ngai khan kan kalpi ti khawh kha a van si. Cun atu ah khan Nan CDM pawl kha zeitindah kan tawlrel hna lai timi hi kanmah dothlennak a tuahmi hna caah cun challenge ngan ngaipi khi si. Bianabia ah ka zawn i nan CDM pawl khi CDF Hakha nih khin va tlai dih hna selaw zeitindah kan cawm hna lai? Khoika dah kan chiah hna lai timi pawl kha challenge a ngan tukmi khi si i mah ruang cu mah pawl hi cu hmailei ah duhsah duhsah in phisin khawhmi a si tiah kan ruah caah khan mah pawl kha biatak tein kan kalpi lo. E kan kalpi mi pawl khi cu non CDM hmanh ah khan ṭuanvo ngei deuh tiah kan ruahmi pawl te e priority pawl kha kan thlen. priority pawl kha kan ṭhen i mah ning te khan atu tiang ah cun kan van kalpi i Hakha khualipi kan lak khawh hnu tu khan cun mah pawl zong kha van ruah chih i van kalpi ṭhan a hau te hnga. A tang bik priority rak ummi pawl zong kha van kal ṭhan dih a hau te hnga i tilo cu nan CDM an tuah lo kha cu tunai vei me thlakmi pawl khan aa va khat pah ngut aa va khat pah ngut dih ko i annih ralhrang acozah kha an ṭhoh dirh kan ti le cu i mah khan tikah khan mah pawl kha hmailei tu ah va tawlrel te ding ah khan kan i chiahmi pawl kha a si ti kha van chim ka van duh. Seh si ahcun mah zawn te khan khi mihi cu theih ka duh sawsawh bia maw le ma cu zeidah si ti si ahcun atu ah cozah zong heh a doh ko bu in CDF lei zong khi kalpi dan khi te meithal tlaih lo in a kalpi duhmi khi an um ve te. Makhi hna pawl khi te zalo nan CDM phun in nan hmu ve hna maw? CDM nan timi hna pawl nan CDM di CDM nan timi hna khi cozah lak kha emi lawng khi ma nan timi hna an si timi te kha tlawmpal zeitin ah nan thleidan hna ning si timi te kha va kan ruah chih ta le te. Si e ka zawn nih mah CDM pawl zongah khan priority kha van ṭhen ṭhan kha an van hau hnga. E ka zawn nih a pakhatnak ke CDM kan ti e kan chim cang ka te khan mizapi zong an mitthlam a cuang cam cu te si khan cun a hlan i cozah ṭuan rak ṭuanmi pawl kha a rak ṭuan i a rian a chuah aa dinmi pawl kha pakhatnak khan mah pawl kha an hmuh peng hna. Cun a pahnihnak ah cun cozah ṭuan zong a si lo natein a lenglei in vanzung bantuk phun a ṭuanmi pawl te company pawl a ṭuanmi kan ti le cu mah pawl zong kha CDM a tuahmi zong kha an um ve ṭhiamṭhiam. Cun sianginn a kaimi pawl, sianginn a kaimi pawl khi an sianginn kai kai pehzulh ti loin CDM a tuahmi pawl kha an um. E mah ti khan priority ti kha van ṭhen kha an hau hnga. Cun kanmah pawl zong kha tunak rak chim bantuk khan CDM CDM kan tuah ti kha kan ti ve mi kha si. E CDM khan CDF ah kan kan i ṭhial kan tel cu e CDM pawl cu si ti khan cun an ṭuan liomi rian kaltak in an i din. Te ralhrang ralhrang i a rianṭuannak kan duh lo tiah an i din. E kannih CDF pawl cu mah kha si loin kan ṭuan liomi rian zong kha kan kaltak e cun hmaisuang zongah a doh tiang in kan i thawh. Mah kha kannih kan dirhmun khi si. E mah ruangah mah pawl te khi cu priority kha van ṭhen ṭhan kha an hau hnga. Cun atu CDM a tuah lo natein ka zawn i kanmah zong kan dirkamh hna a timi pawl pawl khi mah pawl ca khan cun van ruah ngai khi a van hau hnga. E mah pawl kha zeidah a van pehtlai ṭhan tenda kong zong kha a van pehtlai chih. E tenda pawl kha a ṭuan an ṭuan ka natein CDF cu a kan dirkamh ko timi kha an um. E mah te ka zawn khan anmah kha question question anmah zong question hal an hau kanmah zong question hal a hau cu si kan policy pi a zul lomi pi khi a kan dirkamh ko kan ti kho hnga maw timi kha van tuak van tuak ngai kha a hau cang. Kannih kan policy cu no to SAC policy kan kalpi e mah kan policy pi hmanh a zul kho lomi nih kan na dirkamh ko hna a timi hi cu van tuak ngai khi a haumi dirhmun khin a um ti khi keimah ka van hmuh dan cu si. Siseh, a si cun atu hi CC le atu ton na chim cun CDF Hakha cu CC kuttang ummi kan si nan ti tikah CC hi thawngpang kan theih ning ahcun CDF Thantlang lei i an hruaitu cheukhat zong nih an chimmi mah cun ka dangdang zong nih khan an chimmi cu hruainak lei tlawmpal te an chambau ngai ti kha si. A bik in CDF pawl he pehtlaihnak kong ah le Mahi si tikah CDF Hakha le CC nan i pehtlaih ning hi zeidah a lawh, zeidah a lawh ti tikah zeitluk in dah control an ngeih ti CDF Hakha cungah hin timi kha pakhatnak ah van in hal kan duh le nan i pehtlaihnak kong te kha va kan hrawmh law. Mah cun pahnihnak ah van peh lalaw ning law CDF Hakha hi cu khi Hakha peng Hakha lawng te kan si ko caah zei ruangah dah CNA ah an i fonh dih lawlaw ko lo le one comment tang an kal ahcun an ṭhawng deuh lai ti kha kalpi ning si le zeiruangah dah CDF Hakha timi hi khi nanmah te nan um a herhnak te kha makhate zong kha va kan hrawmh chih ca le te. Le CDF Hakha le CC nan i pehtlaihnak kha cu kau nawn pi khan ka van in hal le na lung um deuh mi tu na van kan hrawmh ding ka duh caah khan mu. Siseh. E kannih CDF Hakha kha cu ka rak chim cia bantuk khan CC tang ah khan a ummi kha kan si i a tlangpi huap khin cun kan i pehtlaihnak he a ṭha ko ti kha van ti khawh kha a van si. I zeiruang dah ti si khan cun kaa lei in rak fialmi rian paoh zong kha tlamtlin khawh chung khan tlamtlingnak khan kan kalpi. Cun CC nih a chiahmi policy kha kannih hi cu atu tiang hi kan zul peng kan ti. I mah ti zong mah ruang ti zong khan CDF Hakha ka si khi ka dirhmun khi kaa uantharnak cu mah ti khi si. CC lei nih a kan chiahpiakmi policy paoh kha ka lei hin zulh khawh kha kan i zuam peng. A zulh zong kan zulh fawn timi ti kha mah ruangah khan CC le kannih CDF Hakha kha hi cu pehtlaihnak ṭha kan ngei ko ti kha langhter chih ka van duh. E natein pehtlaihnak ṭha kan ti zongah khan a tlam a tling lomi tete cu tampi kha a um hnga. E anmah duh ning in kan kalpi khawh lomi zong kha tampi kha um. Cun anmah lila zong kanmah duh ning in rian an ṭuan lomi kha tampi kha a van um. E bianabia ah ka zawn i CCA minister pawl zong khi ka zawn i kanmah tiang karawng tiang kal in khual an tlawn khawh lomi zong kha tampi khan um. E mah tik khan kan hlam ve hna kanmah zong nih khan amah pawl cu ka zawn i kannih zong kha department kha kan ngeih cio tikah khan kan department i hruaitu pawl nih khan an hlam ve hna. Ka zawn i CC minister kha cu kan pu le khan kha an si ve tikah khan e anmah he khan bia i ruahnak le khan ṭinak um lo tikah khan kan hlamnak kan hlam caan hna zong khi tam kha a van um e mah ruang mah pawl kha cu an tlamtlin lonak zong kha tampi um cun kanmah lei chambaunak zong kha tampi kha um ti kha ka zawn i CC le kanmah CDF kha kan i pehtlaihnak khan cun a van si i cun CNA le ka zawn i kanmah CDF Hakha kan dirhmun ah khan e ka zawn i hmunkhat tein one command ah kal timi he a theory ka ti ma a theory khan cun a ṭha tukmi kha si. E natin practical ah hin direct in van tlakpi awk a ṭha lomi a ṭha lo mi dirhmun ah kan um ti kha keimah ka hmuh ding cu si. E natin duhsah duhsah te khan van kal van kalpi i hmailei ah khan cun one command tangah hin kan kalṭi kho ti ko hnga ti hi ka van ruat. E a ruang cu si ti khan cun ka zawn i dothlennak a van thok ka tiin CDF pawl hin CDF pawl hi cu a bik khin cun amah CNA CNF pawl ruahnak cheuhnak khan a rak dirmi kha kan van si. E kan van dir i mah kan dirka khan kannih kan ruahchan bikmi cu anmah nih kan umpi le i matihin dothlennak kan rak tuah ṭi hnga, ral kan rak do ṭi hna hnga ti kha kan rak ruah. E nate khan anmah lei chambaunak zong kha tampi rak um. E mah kan ruah ning khan a rak ti lo. E kanmah ti tu khan kuṭhu kuṭhah tu khan an kal khawh dir khawh ding khan a kan ti i mah khan kanmah te khi kan sersiam i atu tiang dirhmun kha kan van phan. E mah hnu tu khan zeitindah kan funtom ṭhan hna lai, kan kalṭi ṭhan hna lai ti kha an van kalpi ṭhan mi khi si. An van kalpi ṭhan mi tikah khan mah kha direct pi in ama timtin siseh ti khi cu a van si kho deuh ti lo. E mah tikah khan duhsah duhsah ti khan van i thlen thluahmah i a hnu khan cun ka zawn in mizapi duhmi ah khan kan phan ṭhan te ko lai ti kha van chim khawhmi si lo. Se si cun u oi biahalnak pakhat tein chan van tuah ta ko ne la. Okay. Ka lawm biahal cu na kan bia thimnak kong ha pehtlai zong khan hal ding zong tlamtling ngai tin um ko. Nan kan i hal dih ko ci ka hmuh ko a dangdang ka van tenh khawh lo na pakhat te balte a van tenh ta ka duh mi cu salai tu rio kan boruak pi kong ka pehtlai pehtlai tein pakhat te van hal chap ka duh mi te cu biadang pi zong a va si lai na tin atu cu theih cio mi pakhat te si bal cu kanmah kanmah le kanmah karlak u le nau ti a kahdohnak thi zong tiang a liam mi kongkau he pehtlai zong hin nan ruah cio lai ti zong hi zumhnak ka ngei ko. A ruang bik te van hal ka duhmi cu zei ruang bik ah hin dah kanmah kan kanmah le kanmah hi kan rem khawh hnga lo timi hi na hmuh ning pakhat. Hihi kan rem khawh lomi hi tah zei zei zeitin dah kan tuah ah in dah kan rem khawh hnga timi khi na hei mah hmuh conh ve ning atu dothlennak pau dothlennak dirhmun mi pakhat na si ko caah cucu kong te cu van kan hrawmh ve ta law ka ka lawm ko hnga. Siseh i mah le mah i kahdoh hi cu kannih zong kanmah dirhmun khin cun kan duh bak lomi khi si. I ka zawn nih aa telmi pawl zong kha va hal hna usih law kan duh lo ti cu an ti dih ko lai. Natein a tak in practical tuahnak ah hin zeitindah kan kalpi te hnga ti hi van ruah ngai cu a haumi kha a van si. I keimah ka hmuh ning ah khan cun a tlangpi in hi dothlennak kan tuah hin kan i tinhmi khi cu aa khat. Kan i tinhmi kha aa khat. Natein kan kalpi ning le kan dirpi mi kha aa dan ruangah khan mah tiang dirhmun khi kan phan. E natein mah ruang khan kan i tinhmi aa khat ko mi cu kan dirpi mi le kan kalpi mi hi cu thlen khawh kha a si ko rua kha kei nih ka hmuh ning cu si. E mah ruangah hin kan rem kho ko lai ti hi cu ruahchannak nganpi cu ka ngei peng. E ka zawn i dir kan i tinhmi phaknak ding ca khan lam kha tampi kha um i mah lam kan zulhmi lam kha aa dan cio tikah khan mah lam pawl kha cu khoika lam kan kal paoh kha va phak kan i tinhmi va phak si ko ca khan a lam pawl kha cu i thlen khawh kha si. E mah lam tu hin kan kal ṭi hna lai tiah hmunkhat tein khuakhan ṭinak le lairel ṭinak um ah khan cun kan rem le hmunkhat ah kan kal ṭi kho ko lai ti khi keimah ka hmuh ning ti cu si. Ka lawm. Pakhat te van peh chap ka duhmi cu a luancia caan zongah anmah le CB pawl zong ruahnak kan ngeih pah tawn i an aw-aan ka theihmi pakhat cu anmah CC pawl hi cu an tuah bantukin an zul lo, an zei kan ti lai, an krih mati bu tiah an ti pah ṭheo in ka theih tawn. Hi kong he pehtlai in ta CC he neihniam ngai zong ummi pakhat si dothlennak zongah aa telmi pakhat na si. Na cuanhmi kongkau CB le CC kong he pehtlai zong na cuanhmi kongkau zei ruang bik hin dah CB pawl nih hin CC pawl hi an tuah bantukin an chim bantukin an tuah lo hei ti bantuk pawl hi an chim pah tawn hi um pah ṭheo. Hi kong he pehtlai in ta nangmah pumpak tein hrawmh na duhmi um lai maw? Van kan hrawmh ve ta law ka duh ve ko ee. Siseh i ka zawn hin ka dih mi bu an tinak he a ruang tampi a um hnga ti khin ken nih khin cun ka van ruah. I natein ka zawn i mah pawl vei ah khan atu ka zawn in Laimi kan sining ah khan thil khi hmunkhat te lawng khin cuanh khi kan hmang tawn. Ebana bia kan chim ah khan cun atu Hakha i mino pawl an tlaih hna nak ruang zong kha ka zawn i Hakha ka chungah amah um i an a chawh leh ruangah an tlaihmi hna si ko mi kha kanmah tu hna kha kan puh. CDF Hakha nih ka zawn i mino pawl chuak hlah u an ti caah ka zawn khan mah ruang khan an tlaih hna khan ti a thei lomi pi khi Kawl lei pi va phanh ah khan cun CDF Hakha le atu ralhrang kha hmunkhat te rian a ṭuan ṭimi hna kha a va lo cang. E mah ruangah khan thil khi a cangmi ah khan pakhat te lawng khi zoh chih lo khan a huap pi zong khi zoh chih khi kan hau ngai ti khi kei cun ka van ruahmi khi si. Cun anmah nih ka dih mi bu an tinak zawn a zawn tete khi um hnga. E mah a zawn tete ah khan i ruah thiam le i chim thiam kha kan hau. E ka zawn zong khan anmah lei zong kha tikhan van zoh ah khan cun kanmah zong khan ka dih mi bu tiah kan ti khawhnak hna khi tampi kha um ve ko. Um ve ko. E mah ti khan mah pawl kha zeitindah hmunkhat i hmuh thiam te kan kal ti khawh lai timi tu khi van kawl thiam khi a van hau deuh rua ti khi ka van ruat. Cun a bik cun ka zawn i anmah he i rem ṭhan i hmunkhat te kalṭinak ke dawnkhantu bik khi cu zapi chim ciomi hate speech kan ti lama hate speech kha mah hrim kha cu kan hrial ke a hau. E mah hate speech a chimmi zong khi ka zawn i Lai Laitlai i ummi nakin ramdang lei i mah pawl kha aa tam deuh ṭhan. So tikah khan ka zawn i zeitindah an ruah ning si ti theih kan duh tikah khan comment te zong kha kan van rel i ya ma thin a ti hnga ti kan van zoh tik khan ka zawn ka rawng ummi nak khan pin lei ah ummi ah khan tampi khan aa van pehtlai ṭhan. Cun thil a sining khi a vuakvap kan theihmi pawl kha a tak ah a ruatmi kha mipi zong khan tampi khan um. Bianabia ah atu Hakha i thil a cangmi kha khi khate lei doh pawl ah khan cun a si tak rua ti kha a ruatmi khan um. A si lomi pi kha e mah pawl tete nih khan tampi khi kan i pehtlaihnak khan hnorsuannak a ngei i cun ka dih mati bu ti tiang khi a va phaknak khi a si rua ti khi keimah ka hmuh ning le ka ruah ning cu si. Si, ka lawm fiang ngai na van ka leh i pakhat te pakhat te van nolh chap ka duhmi cu atu i ralhrang nih timh cuahmah mi thimnak kongkau he pehtlai in pakhat te kei challenge pakhat um ko rua ti ka ruahmi pakhat cu a luancia a luancia kan Myanmar ram i thim kong he pehtlai in ralhrang nih an i uknak kongkau he van cuanh ah khan cun atu mahsahlah pawl hei ti bantuk si ko lo ma kum 20 le kum nga hna an rak an rak an uk cang mu ralhrang nih an rak ting i an an rak ting. Atu 88 kong he pehtlai zong luanpi tampi kum 30 hna an van uk ṭhan. Atu ah Min Aung Hlaing nih zei kan ti lai ana 21 in van ting ṭhan tikah kum nga chung kan lut. Hi kong he pehtlai in atu thimnak a tuah tikah ralhrang hi tei sawsawh law a ra laimi caan pi hin tah zeitiang dah teidak a hmu a va kal kho hnga maw kum kua kum hra pi tiang hin tah a kalpi kho hnga maw timi te hi ruah awk chia lan ngai te um. Hi kong hin pehtlai in tah nangmah nih hika hin hrawmh awk na van duhmi nan kan duhmi cun mipi nih a kan zohmi kong ah mipi sin zongah van share chin awk tah nangmah nih na van kan ngei hnga maw GS zaangfah in? Si i atu sakah nih a van kalpi mi hi cu van zoh ṭhan ah khan cun a hlanpi i Anashin pawl nih an rak kalpi ning khan a rak kalpi ṭhan. Tuanbia kha aa repeat kan ti ko le cu atu zong kha khan kalpi kha aa van timh. Natein a hlan i dirhmun khi le atu i dirhmun aa dan khi cu mizapi theih kha si. I mizapi theih kha mizapi theih kha si ko ca khan mah kong kha cu tampi kha ka van chim ti lai lo. I ka zawn hin a hlan ning khin cun a kal kho ti lo ti hi keimah ka hmuh ning cu a van si. Zeiruang dah ti si ah khan cun rak chim ciomi tutan dothlennak ah cun anmah Kawlmi chung lila bakin hriamtlai in dothlennak a tuahmi kha an um cang tikah khan atu hmanh hi thimnak hi cu Kanini hin cun tlamtling ding cun a tuah te ko lai ti hi kem zong nih cun ka van ruah. E mah zong khan kem le keimah bia ka hal peng cu desi khan cun tunai nan CDM pawl kha nan CDM pawl kha an duh ma tu lo zongah me thlakter hna sala mah kha thimnak kha cu ka zawn i percent zong kha mah me thlatu mah za an tin lawng ah thimnak hi a phit hmioh timi zong kha um lo tikah khan e nan CDM pawl kha me thlakter hna sala ka zon aa tuah khomi kha a van si. E mah tikah mah pawl kha tah zeitindah kan tawlrel lai timi kha kem le kem zong biahalnak cu kaa tuah pengmi kha si. E mah tikah thimnak a va tuah khawh hmanh ah hin kum sau cu a kal kho lai ti hi cu kem nih cun ka hmu ti lo. Zeiruang dah ti si khan cun hriamtlai phu zong kha kan ṭhawng cio cang. Kan ṭhawng cio cang i cun a dangdang a lenglei in a lenglei rianṭuannak kan tel ma international ha i pehtlaihnak zong ah hin NUG zong hi biatak tein a kal kho te ko lai ti hi kem nih khan cun ka van ruah cun ka rak chim cia bang khan mah election he alternative in NUG nih teinak ding ca zei ni lan dah kalpi ting a kalpi a kalpi te ding zong nih khan tampi kha a van hngatchan rua ti kha kem nih khan cun ka van ruah caah khan kum saupi cu a kal kho ti le lo ti hi ka hmuh dan cu si. Siseh ka lawm bawi tu ka biahalnak tete kha bia le lu te te kha ka van kal pah cu mah i kan bia zong kha nangmah nih van fun te ko lo ka lawm. Hoi lo ron cu caan kan pe lo tuk e. Si cun ka hin atu kan GS tlawmpal te a tawinak deuh te khin minute 10 hrawng caan um rih i khi naite Falam le CNO, CNDF le HCDF Hualngo ram kahnak te pawl ah khan CDF Hakha kha nan i tel maw timi na mah cun atu i MD camera lei buainak matu lei buainak ah CDF Hakha he nan i tel maw timi ka na van kan chim kho hnga maw? Si, kannih CDF Hakha hi cu kan i tel lo. I zeiruang dah kan ti si khan cun mah le mah kar i kahnak kha kan duh lo, an duh lo ciomi khi si. I mah bantuk khan kan duh lo. Cun kanmah kan duh lo lawng kha si loin tukum khu cu khualipi Hakha laknak kan ti caah khan kannih mah khualipi Hakha laknak ding caah khan focus bak kan chiah i mate khan training zong kanmah a um ciami ralkap zong kha training kha kan i pe cun a dangdang a herhmi kha kan i timhtuah caah khan kaa dang lei i raldoh le va kal te pawl kha mah pawl khan cun a si khawh chung khan kan ṭhial i tel lo khawh kha kan i zuam i mah zong kha kaa zawn i Chinland government lei zong kha mah kha ṭha tein kan chimh hna. Kannih hi cu kaa zawn khualipi Hakha laknak ding caah timhtuahnak kan ngeih lio caah hin a si khawh chungin kanmah kaa zawn Hakha peng ca tihin focus nak focus kan ngeih lio caah hin a dangdang thil ah hin cun kan ruat thiam rih u ti zong kha mah zong kha ṭha tein kan chimh hna i kannih khi cu mah pawl ah khan kan i tel lo ti te kha van chim ka duh. Seh mah cun atu lio te ah Matupi saruat Matupi te pawl ah mipi kha mino kha nan nih CDF Hakha kha cu sawmnak ṭha te khan nan tuah hna i anmah duh te khan sawmnak tu nan tuah hna le hihi hi hmailei ah teh CDF Hakha nih hin hramhram in cun kan au hna lai lo timi phun in biakamnak phun nan tuahmi um maw ti mipi ke sawmnak tu cu kan tuah peng hna lai nain hramhram tlaih in ralkap luhter cu kan tuah lai lo timi phunphai amah khan phun nan tuahmi le nan policy hna ai tel ve ma? Amah khan in tuah te khi cu a van um lo. Natein kannih kan kalpi mi cu a pakhatnak cu a sawm in sawm sawm i volunteer tein ram le miphun ca rianṭuan kha kan duh bikmi khi si i mah kha papek in kan kalpi peng fawn. Cun kan ralkap in aa din ciami pawl zong kha kan auh hna i Khualipi Hakha laknak ah cun nan i tel ṭhan hau ti kha a sawmnak te khan kan van sawm hna i anmah zong kha an lungtling. Cun ka zawn i a rak lut rih lomi mino pawl ca zongah khan atu kha training khan sawmnak kan tuah hna. Training nan kai lai, nan kai dih khan reserve in um ko lai. E natein Khualipi Hakha laknak a herh cang tiah kan auh hna khan cun nan rak ra dih lai kha kan ti hna i training a kaimi paoh kha cu mah kha a herh cang tiah auh ah khan cun an rat dih kha a van hau. E an rat lo sual si khan le phung ning te khan a van tawlrel ko hnga. Zeiruang dah ti si khan cu training kai lio khan tha tein kan chimh cia dih mi ka si. E ka zawn e hramhram in va tlaih ti kha cu hramhram ti zong ah khan a pakhatnak bik i a kalpi theihter hmasa ma theihter lo hmasa timi zong nih khan a ngaih a ngaih ve cang hna. E theihter e ka zawn in sawm ko e macun macun kan tawlrel lai te rak lung rak tlin cia dih cang ko mi pi e an duh lo an tlik e mah e va tlaih kha cu mah kha hramhram ah kan ti kho ti hnga ma hramhram te va si pah ve ka na te khan i theihternak kha consent i tuahnak kha mah kha van um cang e atu zong kan kan kalpi mi kha cu mah kha consent i tuahnak kha pakhatnak kha kan kalpi peng e consent kan tuah hna e e mah i an duh lo khan cun kannih zong a herh khan cun dothlennak a tuahmi phu dirhmun khin cun tuah a haumi zong a si te kho men e mah kha kannih kan kalpi pengmi cu si te kha van langhter ka van duh. Siseh, a si ahcun a donghnak chang te ah tuan deuh zong ah khan na van chim pahmi atu ah CDF Hakha, Hakha khuapi chungah mino pawl cu khi luhchuahnak kong te pawl zong ah mah cu khi phun khi policy tampi khi nan ser i atu cu mah hihi va kan let law ti ka duhmi cu zeidah ti aho nih dah power na pek hna, zei bantuk nawlngeihnak dah nan ngeih le Hakha khuachung ah mah te um komi pawl cungah khin nawl nan ngeih khawh timi nawl nan ngeihnak kong te kha ho nih dah nawlngeihnak an pek hna timi te kha tuan deuh ka kan van i ruah pahmi kong te khan amah kha zawn te kha ka hin mipi va kan hrawmh chih ta law ti ka duh ko. Siseh i ka zawn i nawlngeihnak kha zeidah a van pet lai ti khan cun legitimacy kong ha khan a van pet lai. E mah tikah kannih e thimnak kan tuah dan te kha ka zawn hin ka van langhter le e e kannih hi thimnak kan tuah tikah hin khuakhat in te khuakhat in a tlawm bik pathum in panga kar te hi kan auh hna. Kan auh hna kan tikah khan mah e khuakhat in rak thlahmi pathum in panga kar kha amah khuami nih khan thimmi an si hnga. A bik khin cu khua uk kha cu aa tel hrimhrim kha a hau. E khua uk kha cu khuami nih thimmi kha si. E mah tikah khan mah pawl kha kan auh hna, khuakhat cio khan kan auh hna i matikhin conference kan tuah i thimnak kha kan van tuahmi kha si. E mah tikah khan legitimacy he a um cia ti khan kan hmu. E mizapi nih legitimacy pekmi kan si ti kha kan ti. E mah zongah khan kam luamioh mi pawl lawng zong kha si lo khan Hakha kha chung i sang pawl zong kha mah kha kan auh chih hna. Hakha kha chung i sang pawl zong kha e mah pawl kha Hakha kha chung cu a thli thup khan ṭuan do ṭuan a van hauh ca khan khe fiang khan cun kan van chim lo nak a si. E anmah zong khan tel ṭhiamṭhiam. E mah pawl nih khan thimmi kha kan si. Thimmi kha kan si tikah khan legitimacy kan ngei. E mah legitimacy um khan cun nawlngeihnak kha aa tel chih cang. E mah ruang khan cun atu Hakha pengpi hi cu kanmah nih kan uk kan tinak khi mah khi a ruang bik si ti kha kaa zong khin van langhter chi ka van duh. E hriam kan i tlaih i hriam power hmang in kan tuahmi si lo khan kaa zawn mizapi thimnak te khan election te khan kan tuahmi te si ti kha hika hmun hin van langhter chih ka van duh. Siseh, a si cun atu cu pumpak kong a va si ta sehlaw mino te na si i mah ral CDM hiti uknak van lak lai tinhmi na ngei ko lai i mihi ral ruangah zeidah a biapi bik in nai tinhmi na tlolhmi si timi te kha va kan ruah ta le te na tlolhmi zeidah si mihi ral ruangah hin timi te. Si kei he pingai he ka sai un sa pingai ka sai un sa e kan ram sersiamnak ding ca hin cu a biapi bik hi cu fimthiamnak hi si ko ti hi kem nih ka kalpi mi khi si. E mah tikah ka zawn i sianginn ka dih khan ramdang ah khan sianginn peh kha ka duh e timhtuahnak ti zong kha ka ngei pah e mah hnu khan ka zawn i Min Aung Hlaing nih khan ana ding hnu khan mah kaa tinhmi te kha a rawk ka ti le cu a rawk i atu dirhmun hin ka van dirnak kha van si. Siseh, ma cu lawng si te nupi lei te pawl cai tel lo te. Lo ka lei mah mah tlam cin kha a va pe chih kho men mi sina te khan tlam van thin lo e. Ka theihnak ah ka theihnak ah pastor zong a ṭuan tiah ka theih pah bang mi si ko na van si maw? Silo kei cu pastor silo ka pa ka pa bel ti kha pastor si. Nan nih CDF Halkha nan cawlcangh ning tete ka zoh tikah kan nan kalmi tete hi a biaknak lei kalmi tete tampi kan hmuh hna ko. Biaknak mino lei zong a hruaitu ṭha pakhat na si tiah kan kan theih ko. Pastor ti ka palh sual men lai dah ka ti kha. Kan i lawmhpi hna bawi. Siseh a si ahcun atu ah hin Hakha lak kha cu duh ruang khan ralkap cu tho seh i SAC atu lam amin an va thlen cang i te mi online hei ti ko usih law mai si tikah CDF Hakha nih hin zeidah atu ahcun nan i timh cuahmah pi kha si ko na te khin tei nan timi khi zei khi dah tei si atu i Hakha in ralkap va chuahter dih i kilven khi maw nan teimi tei nan timi si siloah bu dang nih federal rampi nih kan ngah hlan lo Chinram vialte a daih hlan lo pawl cu kan tei kei khin lawng kan tei sen timi khi nan nih CDF Hakha ca hin teh zeidah tei kan tei cang timi khi sullam khi si timi te kha va kan hrawmh law mah bu ahcun mah di ahcun kan hal lomi chung khin mipi nih hin mah hi cu an theih awk a ṭha ko tiah na ruahmi zapi te khi na van kan hrawmh duhmi te kha a um ahcun cucu te zong cu va kan hrawmh ta law timi te khan kan donghnak biahalnak cu si ko lai. Siseh i kannih CDF Hakha nih kan i tinhmi hi pathum um a tlangpi khan i a pakhatnak cu Kawl ralhrang uknak le hramhram uknak paoh doh ding ti hi kan i tinhmi pakhatnak cu si. Cun a pahnihnak cu Chinmi nih mahte khuakhan lairelnak kalpi ding ti kha si. Cun a pathumnak cu zalonnak, tlukruannak le dinnak ah hram aa bunhmi federal democracy ram ser ding ti kha kan i tinhmi kha si. E mah kan i tinhmi kan phak khawhnak ding caah khan tu kha kar kan hlang cuahmah mi kan hlang cuahmah kha si. E ka zawn ne cun kan i ṭhithruainak zongah khan kannih cu federal democracy kha kan kalpi. E ralkap lei khi cu ralkap ning khan kan kal ko. Natein zatlang uknak lei kha federal democracy kha kan kalpi i atu kannih CDF Hakha ah hin region region pathum kan tang kan tali cu Mei region le Zokhua region le Hakha City tiin hmunhma pathum in kan ṭhen i mah hna pathum kan tang i kan i ṭhithruainak zong ah khan ka zawn i zatlang uknak le federal democracy ning khan kan van kal. I ka zawn zong ah khan challenge kan tonmi te kha tampi kha i cun atu CC he kan i pehtlaihnak zong ah khan siseh challenge tete kan tonmi kha um. E mah e keimah ka hmuhmi pakhat cu zei si ti khan cun federal democracy he zapi nih i tinh ciomi khi si. E mah kan kalpinak zong ah hin zeidah um ti khan cun a cheukhat region nih khan cun Self rule kha tam deuh a pemi kha an um. Self rule kha tam tuk kan pek ah khan cun central ah khan tlawmpal kan tha kha a zor. E cun a cheukhat region kha share rule deuh kha tam deuh a pemi kha kan um. Central hi ṭhawng a ṭhawn ah ṭha deuh ko timi kha tam deuh kan um ah khan kanmah a tanglei ah khan chambaunak kha tampi kha um ve hoi. E mah tikah self rule le share rule te he a pahnih tein kan ruah ti kha hau rua te ka van ruat. E mah zong hi rampi kan sernak tik zong ah khan a biapi taktak mi kha a si te hnga. E kanmah self rule lawng te kan ruah ah khan cun share rule caah khan tampi kha chambaunak um a um lai ding khi caah khan atu ti zong khan share rule tete zong kha tlawmpal ti cu kan ruah cia khi a hau rua ti khi keimah nih ka van ruahmi cu si. Cun keimah hi pinya hi fimthiamnak kha uarmi ka si caah khan kan ram sersiamnak ding caah a biapi bikmi hi cu fimthiamnak a si ti hi keimah nih ka kalpi mi cu si. Mah fimthiamnak zongah khan phun hnih a um a tlangpi khan cun phun hnih kha a um tikah khan atu i raltuk thiamnak zong kha fimthiamnak pakhat si ka ti. Cun atu i cawn i kan thiammi pawl wisdom pawl te mah pawl zong khi fimthiamnak ka si i atu kan ram sersiamnak ding caah mah fimthiamnak a pahnih ning ti hin kan herh. Raltuk raltuk physical training lei zong kha kan thiam kha a hau cun wisdom lei thluak lei in tuakmi khur khuaruahnak zong kha kan ngeih chih kha a hau. I mah pahnih mah pahnih he kan komh i mah pahnih fimthiamnak kan kawl kan kawl i kan kalpi ahhin cun kan ram he kan sersiam khawh lai ti hi keimah nih ka hmuhmi cu si. No na phi. Sorry sir. Siacun GS atu bantukin na caan a biapi tukmi na kan pek caah tampi kan i lawm. Tuzaan kan biahalnak zong he tampi nih cun cu bantuk biahal cun ti lai na te mipi nih theih duhmi mipi lung ah ummi timi pawl kha tu zong ah hin chimnak caan ṭha khi bantuk a ṭhat caah khan kan biahalnak kha CDF rianṭuannak kan ralkap pawl khi phundang zohnak si lo khan mipi lei nih lung ummi kha van theih khawhnak ding ah kan van i hngalmi si caah nan rian ralkap patrol pawl cu upat dih nan si le ralchia ti zong khin Hakha hmanh lak ngam lo ti tiang hmai kan ti hna tein meithal hmai tlaih cangmi ralchia ti kha cu zei bantuk ruahnak dak si ka thei lo le ti mah si caah a zei si zong ah atu bantuk in kan biahalnak zong ah khi na van kan leh khawh dih caah tampi kai lawm i na caan sunglawi na kan pek caah tampi kai lawm i hmailei zong ah a si khawh ahcun caan um lai tiah ruahchannak ka ngei i nan caan zong hi rak kan pe lengmang ko u. Naite zong ah khan nan president he zong khan biaruahnak kan ngei i kan i lawm ngai. Mah cun nangmah zong hmailei zong ah caan na kan pek ṭhan ding zong kha ka han kan ruahchan. Mah caah cun nai pakhat le cheu lawng kha caan kan van laknak si hi nuan ra duh ti sual lai lo ti kan phan caah mu. A zei si zong ah caan na kan peknak cungah kan i lawm. Nan rianṭuannak ah Pathian tu nih umpi ko hna seh. Siseh, siseh. Atu ah kha GS CDF Hakha GS Salai Za Cung Lian he bia kan i ruahnak si. Tutan kan biaruahnak a kan zohtu CCM mipi nan dihlak cung kan i lawm. Nan zohnak hi live a zoh liomi na si zongah mah cu hi hnu rak zohmi na si zongah share nak te khan rak kan bawm law atu i kan GSA biaruahnak kha zapi tam deuh nih an van theih khawh nakhnga thazaang na pek si ko caah na caan second pakul te caan van lak khan share nak kan thazaang rak kan pe u. Atu bantukin CCN nih hmailei zongah biaruahnak tampi kan van ngei lai. Mah cun kan Facebook page zongah ni share nifatin in thawngpang tampi kan van ṭial. Kan Facebook ah like zong mah cun follow zong rak kan tuah u. Cun a bik in kan YouTube zong ah khan subscribe nak khan rak kan tuah u law CCN kan rianṭuannak ah rak kan telpi peng u ti khan ka van in sawm hna i si ahcun hi hnu video ah kan i tong te hna lai.